Sia namo? Karapai. Oh, Karapai. Lah baranak? Baranak apo yo nyo ko? Wah, tingga laki-laki kuning ko, tahu nak? Iyo, laki-laki ambo tahu. Apo tadi baranak? Baranak kan urang pasuki. Oh, payah. Mukasuik ambo lah bakaturunan atau alun? Alun, anak untiang. Sekolah? Oh, yang tu, iko. Eh, manga mandasak-dasak kamari ko? Dari sinan sajo jawab tanyo ambo. Nah, iko tu mamak tadi sikolah. Sikolah, sikolah pandidikan, bukan manyuruah ka siko. Ngerti. Apo? Karapai bacaruik yo? Indak, indak, indak. Ah, macam-macam sajo. Kalau kau sia namo, Piak? Upiak. Iyo. Upiak. Namo kau sia? Upiak kecek urang. Oh, si Upiak. Upiak se? Ndak basese bagai doh. Upiak sajo. Di ma tingga? Itu kan ado simpang tigo. Eh, iya. Belok ka kida. Ah, ndak jauah, basuolah paketek, belok ka suok. Ah, di rusuak lapau tu, ado karambia bungkuak. Ah, mamak paluruih sajo. Batang karambia bungkuak tu den paluruih? Iyo, ka baruah saketek. Ha, sudah tu, basuo jo banda. Banda tu nan ambo pulo, batua? Ado jambatan, Mak. Di subarang jambatan tu, nampak rumah ketek. Ha, babatang jambu. Iyo, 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 iyo. Namo daerahnyo apo? Lambah. Nah, iyo malah macam itu. Kan capek salasai. Sia namo, Mak? Namo apo galak? Ai, galak buliah jo. Ah, Sidi Legan. Sidi Legan. Umua barapo tahun? Wakatu ka Kampuang Padang Panjang, ambo lah basunaik tu. Tapeknyo barapo tahun, Mak? Ayo ndak jaleh urang sisuak, indak do bayi jirek ke do. Taroklah, ha, taroklah 70 tahun. Karajo apo? Ah, kadang-kadang ka sawah. Ah, kadang-kadang ka parak. Iyo, tani namonyo tu. Eh, ya, ya. Sia namo anduang? Eh, ayo gini, Bang. Namo sia? Itu apo namonyo nan tanyo-tanyo? Awak den kira gaek ko. Awak den tu dah budo-budo, silaun pakarah kan ko. Bukan, mukasuik ambo, Nduang. Ai, saluang ko nuang ko mah. Indak bapamatang saketek jo sawah diang do ko. Dangalah dulu, Nduang, ambo ko patugas untuak mancatat sensus. Aden ko ndak sisui namo den do, lai jaleh diang tu. Aku ndak sisui sia to. Sutinah. Eh, makasih. Eh, sasek den nyo. Waina namo den. Oh, Waina. Ha-a. Nah, pakarjaan apo? Tapi awak den nan panggia kamari. Baa ka karajo den? Pakarjaan, pakarjaan sahari-hari, mangan, Nduang. Ayo, den, ah. Eh? Aden nan kecek ka manganduang, yo? Bukan, Nduang, eh? Bukan. Nan ambo mukasuik. Manganduang tingkuluak mayang. Eh, Nduang, jan berang dulu, cubo dangakan. Ibo ati den tu, nah. Eh. Ado lah mancimeeh ang tu, nah. Awak den ko lah gaek, ko lah bangke. Abang kecek pulo den manganduang. Badoso mampagarahkan urang gaek, jaleh diang tu. Ah, adalah, sudah, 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 sudah. Tibo emosi den jadinyo diang. Tapi ndak duduak kian, sudah, sudah. Kalau bapak? Yo, yo, pakak. Ah, sajak bagolak lai, lah lamo. Ah, iko lain lo ko mah. Sia namo apak? Apo? Apak sia namo, namo apak? Oh, namo apak den itu yo. Ah, Muhammad Tangkeh. Bukan, bukan lah. Namo sinan sia, namo sinan? Sinan dima? Ah, iyolah. Namo, namo awak. Oh, awak baduo yo. Sia namo waang? Basia jo den? Op. Lah sagaek ko awak dipawaang-waang sajo. Den puta kapalo ang tu ko yo. Gawat kau. Maaf, Pak, maaf. Apo? Malawan ang ka den? Indak, ndak malawan doh, mintak maaf. Oh, ndak ado doh, lah abih. Eh, takana di den, waang ko sia ko sampai batanyo-tanyo bagai, ha? Ambo? Si Lambok? Bukan, Galambok Rajo Angek. Oh, Rajo Enek. Kecek den kok Rajo Angek. Iyo, Rajo Angek lah batua tu tadi, eh, pakak. Balerong Group Jakarta dengan bangga mempersembahkan Lego Pagai episode kedua. Inilah lanjutan cerita Humor Minang, buah tangan termanis dari Angku Yus Datuak Parpatiah. Mengisahkan suka duka satu keluarga besar dalam menyambut kehadiran si bayi sebagai tunas pelanjut generasi. sarat dengan pesan dan fatwa, kocak dan menggigit, yang menjadi ciri khas Balerong idola Anda. Dimainkan oleh bintang-bintang yang sudah kondang, Samsi Hasan sebagai Marah Gigiah, Santi Martin sebagai Upiak Eleh, Janahar Ogek sebagai Sidi Legan, Herman Kumar sebagai Karapai Merangkap Anduang, dan Yus Datuak Parpatiah sebagai Sutan Rajo Angek. Inilah Lego Pagai episode kedua. Selamat mendengarkan. Da. Apo? Ndak pai lai juo sayang ka Upiak. Sayang Uda ndak nuntut-nuntut, Upiak. Iyo bana ko. Eh, kan indak picayo. Ambil pisau, belah dadaku, aku selalu di hatimu, sayang. Nangko bana ko, Da? Ah, ko pisau, ah. Ah, baparah, baparah. Kalau Upiak ndak sayang lai jo Uda. Kok iyo Uda sabana cinto. Kini Upiak ka bakandak ciek. Oh, saciek ciek. Sajuta Uda agiah lah ka tanang ati Piak. Iko kandak Upiak, Da. Ah, apo? Apo tu, sayang? Tolong carikan Upiak susu kudo. Apo? Susu kudo? Kaji-kaji ati kau kok mah. Iyo, susu kudo. Oleh Piak, sajak manganduang ko macam-macam sajo nak kau kanaan. Pendeknyo, Upiak taragak jo susu kudo. Ndak bisa diganti jo nan lain bagai, Piak. Eh, Uda lupo kecek Mak Marah tempo ari yo? Kalau kandak bini nak manganduang tu ndak dipalakukan, akibatnyo aia salero anak awak bailiran isuak. Iyo, tapi urang di harapan awak matai kudo, Piak. Eh, Da, nan Upiak kandakkan tu susu kudo, bukan dagiangnyo. Iyo, susu kudo. Tapi lai ka mungkin susu sajo nak ka diambiak. Iyo pulo urang nak ka namuah kudonyo nak basusu. Kudo nak basusu? Eh. Manga galak kau? Uda Karapai. Apo? Mukasuik Upiak tu aia susunyo, bukan susu punyo kudo. Oh, baitu yo. Eh, tadi, kok susu nan di kudo? Alun punyo anak lai lah binguang. Baa kalau baranak salapan beko? Ah, nantilah. Bisuak pagi nak den pai ka Payakumbuah yo. Di kampuang kito ko kan banyak kudo. Manga bana ka jauah-jauah ka Payakumbuah? Iyo banyak, tapi ndak ado nan basusu. Ndak ado nan batino? Ah, ini giliran ko pulo mani ayo. Pandia baa pulo Piak ko, ah? Kudo batino siko ndak basusu doh, Piak. Ah, alah. Bukan kuik den, ndak ado urang bataranak kudo. Oh. Jadi, susunyo ndak baraia. Mangarati ndak? Ah, cukuiklah tangah iko guntiang, eh. Payah, den. Manga pulo Uda nan ka payah? Nan buntiang kan Upiak, nan manangguang Upiak. Kini kau baranak susu kudo. Ah, baranak sakali lai, ah, mintak susu gajah. Ah, beko susu harimau. Susu buayo bagai. Sasek tu, Da. Buayo ndak basusu doh, tapi batalua. Talua bapak kau. Upiak ka kayia dulu yo, sayang. Upiak pai. Sayang, sayang. Anak tu satu nan bapalakuan. Anak awak haram nak diagiahnyo. Malati. Piak! Oh, Piak! Oh, Piak! Iyo. Sia tu? Oh, Mamak, ah, Mamak. Oh, Mamak. Naiaklah, Mak. Ya, ya, yo. Ah. Ah, alah. Ah, ayah kau kama tadi? Basiang. Basidang? Kamanyo basidang? Pai basiang. Sia ka sia juo keceknyo, pakak paja ko, Kak. Ayah pai ka sawah, manyudahan basiang. Oh, ka sawah. Nyo nan pakak, awak nan diariaknyo. Ah, yo biasolah tu, biasolah tu. Ah, ko ka pai kama pulo Sutan ko? Lah malagak kareh bana nampak den mah. Ka Payakumbuah. Ka payo kumuah. Ka dalam payo tu maka pakai sapatu bakilek bagai. Buat itu lah. Pai marenten. Ka payo kumuah mancari tutuak kudo. Apo kecek tu, Piak? Katonyo, inyo ka pai ka Payokumbuah. Oh, baitu. Apo ka kian tu? Mancari tutuak kudo. Mambali ikua kudo. Ai, tutuak kudo. Oh, untuak apo tu? Oh, Upiak taragak bana jo susu kudo, Mak. Oh, ndeh mandeh. Ko lah ka mandongkak-dongkak lo anak kau nanti ko, Piak. Ah, tapi pailah. Sampai dapek ndak yo, Sutan? Malain-lain ajo ka anak tu. Ah, rancak tu mah. Rancak ajo tu. Ah, tando ka laki-laki cucu den beko tu. Ande mai lai. Udah mai lo, Piak. Jadi, Da, capek baliak yo, Da. Eh, Sutan. Beko jan lupo nak, kalamai tolong balikan. Mak pitih. Batiah, ndak usah. Kalamai sajolah. Lai juo talok. Baa lo nak ka talok? Kalamai ka luna nak. Ndak babayo tu, Mak. Hah? Kok lakeh di langik-langik tu beko. Apo kecek tu, Piak? Katonyo, kok diguluangnyo gigi nan tingga duo tu beko. Ah, itu nanti pulo lah dikaji. Anak kamanakannyo alun dapek, anak mamaknyo pulo tibo pulo. Dadah yo, Mak. Dadak apo ko? Dadah, iyo. Iyo, untuak apo dadak? Dadah tu aratinyo salamaik tingga, Mak. Baitu. Ayolah, salamaik jalan lah. Ah, pailah, pailah, pailah. Piak. Bo. Lai jaleh dek kau pantangan-pantangan urang manganduang? Alun. Lai jaleh? Indak, ndak tahu Piak doh. Ah, cubo kau dangakan lah. Nan paratamo, indak buliah panduduak di janjang doh. Baa itu, Mak? Eh, lamo paja tu di pintu. Lah, sudah itu, indak buliah pancacek. Sabab, kalau urang pancacek tu, sarupo itu pulo anaknyo isuak. Lah. Jadi. Ah, indak buliah baranang manyonsong aia. Beko sonsang paja tu. Lai tadanga? Ai. Ah, sudah itu, katokan ka suami kau. Indak buliah mambunuah. Mambunuah apo sajo. Jadi, ndak buliah doh udah mandabiah ayam bagai? Eh, indak buliah. Mamanciang? Eh, jan. Sumbiang paja tu beko. Baa kalau manapuak langik? Apo? Mambunuah kapindiang. Oh, kapindiang. Oh, kapindiang tu ndak baa-baa tu doh. Ndak busuak angok paja beko tu, Mak. Eh, jan mancameh elok lai. Urang maajai elok-elok. Hah? Ah, salain daripado itu, kau banyak-banyak makan gulai rabuang, supayo anak kau tu putiah saputiah rabuang. Ah, banyak makan gulai paku, buliah nak labek pulo rambuiknyo, jaleh? Tapi, rabuang jo paku tu ndak bagigi doh, Mak. Ah, nan ndak bagigi doh kau, kah? Gulai rabuang jo gulai paku tu ndak bavitamin. Ndak bavitamin? Kecek sia? TV mangecek. TV? Ah, nan ka tantu di TV tu. Tahu kau? Manusia ko banyak akanyo. Kalau nan ka lamak tu, urang lain ndak buliah makan inyo tu doh. Padohal rabuang, paku, jariang jo patai tu, itu nan banyak vitaminnyo. Eh, yai. Dagiang nan bavitamin. Ampiang nan bakalintin. Eh, dagiang, ikan, ayam, itu nan bavitamin. Ah, itu dak sabagai juo tu doh. Eh, cubo bandiangkan dek kau, urang kampuang jo urang kota, nan ma nan banyak dapek panyakik ko yo? Samo-samo. Ramo-ramo a ko. Samo-samo. Ai, urang kota nan banyak panyakiknyo, kau tahu? Ai, nan darah tinggi lah, nan tumor lah, nan kanciang manih lah, jantuang, liper, ambaian, sagalo macam. Ado urang kampuang, paliang-paliang dek kada, dek panau, dek kurok, yo ndak? Ah, itu manandokan makanan awak ko hebat. Tapi, baa mangko urang awak itam-itam, Mak? Sia nan itam? Kato mamak tadi, kalau nak putiah, banyak-banyak makan rabuang. Iyo, rabuang. Mangapa mamak ko itam? Ah, itu ndak itu nan kecek tadi, mancacek yo kalau lai. Lupo pituah mamak tadi ya. Dipantangan bana urang manganduang ko pancacek. Upiak bukan mancacek doh, tapi Eh, mangucap sajolah, capek ka mangucap lah kau. Kalau indak bataubaik, anak kau tu itam co mamak kau ka. Astagfirullah. Usah lah andaknyo anak Upiak itam sarupo inyiaknyo. Amin, ya rabbal alamin. Lah salasai tu no iyo, Piak. Bakain lah kau lah iyo. Lakekkanlah kutang kau tu, ah. Kutang kau tu bagai ko basariperan se nampak di den, ah. Iko ko tu nan kain baambuang-ambuang ko. Kau sadarlah katiga ko, bano. Berang lo Pak Gubernur jo Pak Wali ka awak beko. Sadar katiga, lai jaleh di kau tu, ah. Anduang, Duang. Lai sehat nak Piak, Duang? Lai. Tadi agak kurang rancak duduaknyo nah. Eh, jadi lah duduak nak Piak tu? Eh, indak lah den uruikkan ko yo. Alah batuak lo baliak ko. Dok, tadi tu lah salewah nampak di den. Alah elok no kini tu. Tarimo kasih, Anduang. Minumlah, Anduang. Itu lo Piak latakkan aia. Eh, aia, aia pulo kopi, ya. Teh manih. Teh manih. Indak balimun bagai kau. Limun? Wai. Di ma pulo ka buliah limun di kampuang ko? Iya, aia tu namonyo Aqua lai tu. Aqua apo? Iyo, Aqua nan aia mineral tu, ai. Nan aia tu namonyo aia steril tu namonyo, ah. Aia janiah nan dalam botol karah tu, Piak. Deh, Anduang ko macam-macam sajo nyo nan takana. Kalau ndak ado, yo, iyolah, teh manih ko jadi, iyolah. Iko, tarimolah saketek ko, Duang. Ai. Wah, wah. Saketek sajo. Wai, ayah pulo ko sidi. Bali siriah. Eh, pambali siriah. Wai, wai, ma ado kamiluan no, wai. Kamiluan no, aden ai. Pambali gambianyo mah. Ado timbakau bagai. Alah langkok sinan sadonyo tu. Iyo, aden tarimo suko sinan ko sidi, ya. Tarimo kasih, yo, Luang. Iyo, sidi. Tarimo kasih kumbali. Oh, sidi. Takana di den. Si Piak ko anak sia ko garan sidi? Eh? Anak mandiang ko Siti Mah. Oh, anak Siti Mah, iyo. Wai, wai. Onde sarawik bana jo nan hilang, iyo. Oh, jaleh jadi ko Piak ko. Iko anduang kau juo no ko, bako kau juo no ko. Lah di ma sikola kau kini tu namo no, eh? Sikola apo kecek anduang ko? Urang lah ka baranak, sikola juo keceknyo. Eh, lah ka baranak iyo. Oh, iyo, iyo. Lupo den tadi tu, wai. Astagfirullah. Astagfirullah. Oh, Piak. Katokan ka suami kau jadi. Lai tadanga di kau tu. Suruah inyo mamakan cabe, mamasiang cabe, lai jaleh di kau tu. Sia bakabe? Suami Piak bakabe? Iyo, laki kau tu. Manga pulo urang laki-laki ka masang cabe? Eh, nan bakabe tu kan urang padusi, Nduang. Ah, itulah ndak mangarati, dukung ti karancaan kau ko mah. Ai, lai jaleh di kau. Ijan namuah, lai jaleh di kau. Tapi memang baitu paraturannyo, Nduang. Paraturan tu dibuek urang laki-laki tu no, Piak, lai jaleh di kau. Inang kalamak dino sen tu no. Nan buntiang awak, nan baranak awak, nan masuah awak pulo. Kalau lah gadang isuak, anu lah balatak namo lo ayah di balakang namo paja. Itu indak adil tu doh, Piak. Kami urang laki-laki kan mancari makan. Sidi. Bara banyak bapak nan maninggakan anak, Sidi. Iduik juo no, gadang juo no. Jadi urang juo no, Sidi. Ah, tapi tanago induak-induak ko kan lamah. Eh, kalau batuka awak bana, baganti. Padusi mancari makan. Laki-laki nan muntiang. Lai ka namuah Sidi tu. Macam-macam sila di anduang ko. Tapi, iyo pulo tu yo, ya. Apo di kau nan iyo ko? Iyo, kecek urang. Alah, alah, alah. Jan batangka pulo ndak elok. Oh iyo. Alah masuak wakatu asa ko yo, Piak. Alah, Anduang, lah pukua 4 ari. Wah, astagfirullah. Oh, salah lah talakun ko, Piak. Asa lah panjang ko, ah. Ndeh, Masya Allah. Ading kalau ndak dakek wakatu ko, iyo lah masuak narako ko den di kau namo no. Sakik dah. Sakik dia. Iyo. Sakik banget. Bang busuk, ya. Bang, tibo. Eh, ba kau, Piak? Ba kau manangih? Apo sababnyo manangih? Ah, lakinyo sakik. Pipinyo sakik? Ado lah di tangannyo pulo kamanakan nyo. Si Sutan kanai sipak. Kanai sipak? Tapi dadonyo. Hah, kurang aja kau mah. Eh, iyo, iyo, dadonyo pulo nan basipakan. Mano si Sutan tu? Den bunuah nyo kini ko. Oh, bukan si Sutan. Apo sababnyo mako disipakannyo? Nan kanai lakinyo. Kakinyo kanai pulo? Lakinyo nan kanai sipak. Oh, si Sutan disipak si Upiak baitu? Ah, disipak kudo. Oh, disipakkan kudo. Ah, apo sababnyo? Ah, nyo mamarah susu. Kudo takajuik. Oh, salah sandiri mah. Ah, manga pulo main kaca sajo. Ah, itulah kalau karajo ndak hati-hati. Ah, ambo pai dulu yo. Pai kama, Sidi? Ah, pai manjapuik anduang. Manjapuik lasuang. Manjapuik tukang uruik. Oh, limau puruik. Ah, beko salah. Beko lah cegak sorang sinyo tu mah. Ah, Piak, lai dapek nan dicari si Sutan ka Payakumbuah? Indak. Indak dapek? Pandia bana paja tu mah, minantu ndak tahu diampek. Sumando ndak batangguang jawab. Cuman itu kandak kau, ndak dapek dek nyo doh. Usah mamak barangi pulo Uda. Baa indak? Inyo sansaro dek ulah Upiak. Manga tu? Manyasa Upiak malapehnyo ka Payakumbuah. Ah, usah kau patagakan pulo nyo lai. Urang pamaleh tu. Eh, bukan maleh, Mak. Apo nan indak maleh? Eh, kalau sampai kandak kau ko indak balaku, alamaik salero anak kau tu mancucua sarupo aia liua. Gadang akibatnyo, lah jaleh dek kau. Kalau macam itu, Mamak se lah yang mancarikan. Ah, bah? Mamak se lah yang mancarikan. Ah, itu ndak kewajiban den. Ah, bialah. Ah, ambo mancarikan. Kama Sidi tu? Mancari susu kudo. Eh, Sidi, urusan kandak mangandak ko bagi urang manganduang, ah, tu karajo suaminyo. Jan sato-sato lo, Pak. Tangan mancancang, bahu mamikua. Eh, jaleh. Katokan ka suami kau tu, Piak, eh. Suruah cari dinyo sampai basuo. Kalau indak dapek, ah, jan dipabianyo pulang. Kalau salamonyo indak dapek, baa, Mak? Ah, salamonyo indak pulang. Iyo. Oh, iyo. Ndeh, ka kama Uda tu? Bialah Uda cari baliak yo, Piak. Usah, Da. Usah pai. Uda kan sakik. Mati bagai ndak baa tu, Piak. Mati bagai ndak baa tu, Piak. Ah, bialah ayah mancarikan. Wak nan ndak batangguang jawab, yo. Usah pai, Da. Usah. Eh, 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 eh. Palapeh sajolah nyo, Piak. Palapeh sajolah. Bialah Upiak pai jo Uda. Eh, duduak siko. Duduak, duduak. Indak lah, Upiak ka pai, Da. Duduak, duduak. Kamanakan karengkang mah. Ah, balun dapek, alun ka pulang. Utak dicari Uda yo, Piak. Uda, Uda pai. Onde. A baa kaadaan kamanakan ambo, Nduang? Eh? Ado nan patah ndak? Baa yo, Duang? Kamanakan ambo si Karapai baa nyo, ado nan patah tulangnyo? Oh, iyo, iyo. Ah, tulang rusuaknyo ko lah nan bengkok, Diang, ko, ah. Bengkok? Bengkok baa lagunyo ko? Iko malakuang ko saketek namonyo. Eh, tulang rusuak kan iyo malangkuang. Eh, tapi indak sampai patah doh ko. Karajo ni. Ah, untuang lai ka elok ko, ah. Ah, syukurlah. Alah jaleh Diang tu. Syukurlah kalau baitu. Ah, iyo, syukur. Tapi sakik dibaonyo mangok, baa tu, Nduang? Iyo ka indak ka sakik pulo dibao no, mangok lo, aia rayo angek. Sadareh tu sipak kudo jo ang, tantu iyo sakik di no. Bukan, mukasuik ambo ado nan luko di dalam. Iyo, luko. Kalau ndak kanai wane ubeknyo ko, Rajo Angek. Bisa kaluaran darah no ko isuak lah jaleh. Ado kali ko diuruikkan iyo. Ah, indak usah diuruik lai, Nduang. Cukuik ubek se lah. Asa sudah diuruik duo kali ko, Rajo Angek. Alah jaleh dang tu ah. Ah, baru lakek ubek no tu ah. Alah jaleh. Apo ramuan nan kamu cari tu? Ambiak daun sampuyuah. Daun sampuyuah, sudah tu alai. Ah, sudah tu, iyo lupo ang tu ah. Tampang pisang busuak sagadang tenju ciek. Agiah minyak karambia ijau tu ah. Asam kandi, oh, saumiang. Nah. Saketek makasuik den. Iyo, iyo, asam kandi, minyak karambia ijau, iyo, tampang pisang busuak. Ah, sudah tu dipangakkan tu. Ah, sudah tu iyo. Kalau jaleh diang tu ah, dipaih. Dipaih. Dipaih lai jaleh diang tu. Lai dipaih, iyo. Ah, jaleh lah kecek den diang. Iyo. Ah, angek-angek kuku tu ah, latakkan di dado no. Di dado no. Iyo, iyo. Barapo kali malakek ento, Nduang? Ah, tiok urang, aya tu namonyo, tiok urang abang, 7 hari tu lamo no iyo. Iyo, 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 jadi. Jaleh diang tu. Jadi, jadi, jadi. Ah, beko tangah, aya namo, tangah malam. Tangah malam lai jaleh diang. Iyo, jaleh. Ah, latakkan sayang harimau di dado no. Sayang harimau? Sayang harimau. Apo mukasuiknyo tu? Ah, supayo biso kaki kudo tu hilang no. Iyo, apo hubungannyo kaki kudo tu jo sayang harimau? Wai, wai, tu kama tu panganang kini. Lah lupo pulo Sutan ko kini. Ah, kudo kan paliang takuik jo harimau. Jadi, untuak panawa biso, supayo jan manjala ka jantuang. Oh, itu maknanyo, Nduang. Iyo. Alah, alah, lah paham ambo tu. Lah paham ang tu. Alah, alah. Tapi kalau kudo takuik jo harimau, Nduang. Ayo. Ah, baa jo daun sampuyuah tadi? Ndak manyimak Sutan ko. Lai manyimak. Daun sampuyuah tu ditampakan di dadonyo, dilatakkan di dadonyo. Iyo, mangarati ambo, tapi daun sampuyuah tu kan banso rumpuik. Ah, tu. Sadangkan rumpuik kasukuan kudo, kan ka batambah parah panyakiknyo beko tu. Nambek dulu, nambek dulu. Iko lah sakik ko ati den jo ang. Hah? Kini sia nan dukun, aden atau waang ko nan dukun? Bukan, bukan macam itu, Nduang. Ambo cuman batanyo sajo. Iko sakik bana iko ati den. Banyak bana salidik ang ko mah. Sarupo tanyo jasa, tasarah lai ang, aden ka pulang se lai. Eh, Nduang, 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 tunggu dulu. Lah ditolong urang, banyak pulo carito ang. Eh, tarimolah ko saketek, Nduang. Ah, pambali siriah sen. Indak tino di den, siriah den banyak. Tu di parak sambuah siriah den jo ang. Maaf, Nduang, yo, maaf. Ambo bagarah sajo tadi tu. Ndak usah berang pulo. Ah, tarimolah iko. Ka saraik se. Andok se lai diang. Durang gaek ko pitih indak paralu doh. Eh, Nduang. Wesel sikal je supik cucu den. Indak abih-abih di den mulai jaleh diang. Ruponyo Anduang lupo jo pituah awak sandiri yo. Nah, kato Anduang dulu, awak indak buliah parabo, indak buliah pakasam. Nah, urang pandandam dibanci Allah. Indak baitu kecek Anduang tempo hari, lupo. Anduang indak marabo. Anduang indak berang doh. Tapi, ibo ati den. Iyo, maaf ambo, Nduang. Minta maaf ambo kadang-kadang, iyo lah salah. Ha. Awang lah siak bana di nampak. Lah. Tapi, indak manjago balum inan, nah saketek juo. Manusiawi lah baa no awak angko. Ambo mangaku salah, yo salah ambo lah tadorong. Ayo, kini bari maaf ambo nyo, ah. Ha, tarimo salam ambo, ah. Bari maaf ambo. Jadi maaf malah. Tapi lain kali jan ang pabuek jo ndak. Ndak, ndak, ndak dipabuek. Badoso mampagarakan urang gaek. Alun ka tabaleh diang lai jaso nan gaek buruak ko lai jaleh diang. Jaleh, jaleh, jaleh. Ha. Jadi, tarimo lah. Tarimo kasih, alhamdulillah. Iyo, iyo. Tarimolah. Dia pulang lah, yo. Eh, ka pulang Nduang tu? Eh, lupo den jo ang saketek ko. Lai nampak diang Sugi den? Eh, di ma Nduang latakan? Eh, ko di ateh bandua jandela tadi dilatakkan jo ang ko, ah. Ah, kok lah tacampak ka bawah, ndak? Eh, ado tu sakali carito, nak dimangecek lai yo jadi jo ang. Ya, ba carito? Ah, biasonyo kan Sugi ko talatak di bandua ko yo. Ah, jadi? Rajo Angek. Ah, batonggok ayam di ateh bandua tu. Ah, jadi? Ah, tacirik pulo no. Kalau jadi tu yo. Iyo, iyo, tacirik ayam. Tapi dek karano mato den agak rabun tu, ang. Eh? Ah, tu mah tambiak di den Sugi tu. Ah, tapasugi. Kironyo picik ayam ni tapasugi den. Akan itulah, nan macam-macam se parasaan urang gaek ko. Iyo, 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 ndak nampak, yo. Atau dia pai lai, yo. Eh, jadi elok di jalan. Maaf kali kalau salah-salah. Iyo, iyo, iyo. Ka jatuah di jalan. Abanyo pai. Lai namuah salero makan? Kalau makan lah. Kapalo taraso? Indak. Hah? Kapalo sagadang tu tak taraso diang doh? Iyo, kalau diang. Iyo, tu namo maksudnyo. Ha, dado sakik? Sakik lagi, Mak. Ah, ndak ado tu. Mudah-mudahan sabanta lai cegak. Iyo, Mak. Takana di Mamak, ubek nan dari doktor tu lah makan? Beko. Kini makan. Peraturannyo kan tiok-tiok sasudah makan. Oh, kini, Mak. Kalau ndak capek siaik, rajin-rajin makan ubek. Beko jatuah ka ateh WC manangguang ang pai. Iyo, Mak. Ha, ayo itu. Ha, bismillah dulu. Bismillah makan ubek. Minum ubek, Mak. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Tadi, oh, tapi jantuang den indak baa-baa tu, ma ndak ka caia tu jantuang den. Oh, indak. Kalau jantuang nan caia ka pusaro, pai. Oh, takuik. Ah, iko lah Mamak tarimo hasil ronsen dari rumah sakik, ya. Iyo, Pak. Lah indak babayo bana doh. Cuman ado pandarahan saketek di dalam. Oh, iyo. Oh, itu nan manyakik salamo ko. Kalau baitu, bialah awak pulang dulu ka Upiak, Mak. Ah, jan dulu. Iyo, ndak lagi bana lai tu. Waang ndak buliah banyak bagarak. Iyo, Mak, kan ndak bagarak. Eh, bajalan tu kan bagarak namonyo tu, alah, alah. Iyo, lamik-lamik nah tu, Mak. Minggu tangah mari pulo, Mak. Eh, karapai, duduak. Mada bana paja ko mah. Indak mandanga kecek doh. Duduak. Iyo, beko tu, bia barang. Ah. Alun, alun. Mamak kan tahu tando-tando urang ka malahiakan. Patuahlah jo nasihat mamak awak baa ko, pai. Nan kelok diang dikatokan urangnyo. Ih, mamak lah ibo jo den. Masya Allah, karapai, karapai. Dek ibo nan tu bana lah mangko mamak kuncang kenong ilia mudiak muruih ang. Hah? Tahu ang? Bara ongkoh ka rumah sakik. Karajo tingga, maso tabuang, badan payah. Itu sadonyo dek sayang jo kamanakan, karapai. Hah. Iyo, Mak. Aden patuah ka mamak lai. Masa diaja urang cando iyo bana ka patuah. Iyo, Mak, jadi ampun den patuah den rubah. Tapi beko lah bapabuek pulo. Pabilo ka jadi urang, waang ko karapai. Lah, susah, susah. Jadi, Mak. Den jadi urang lai, Mak. Nah, kini cubo curitoan ka mamak. Baa kajadiannyo mangko ka sampai waang dapek sansaro co iko? Cubo. Macam o, Mak. Ha. Si Upiak kan bakandak tutuik kudo. Ha, si Upiak bakandak tutuik kudo. Iyo. Den cari ka Payakumbuah. Ado Payakumbuah ka ma pai? Ah, kecek urang lambek bataranak kudo yo, di Padang Mangatek. Batua. Ah, den pai iyo. Indak lamo yo, Mak. Nampak di kudo tadang manyusukan anak. Wih, den tangkek iyo, Mak. Ah, sudah tu taruih yang kaca sajo itu? Indak. Nan alau anaknyo dulu, Mak. Jadi anak kudo sadang manyusu tu ang gaduah? Iyo, alah. Wak den dikaja induaknyo. Wak den lari ka balakang. Ka ma ang lari? Ka balakang kudo? Iyo, takuik den, Mak. Manga pulo ang lai ka muaro kakinyo tu, alah. Ayo, kato mamak, kalau takuik dibadiak, lari ka pangka, Mak. Iyo, kalau takuik dibadiak, lari ka pangka, itulah batua tu. Tapi kalau takuik di kudo, ndak ka jangkiannyo doh lari buyuang. Oh. Ndeh, iyo bana sabana binguang kamanakan den ko mah. Iyo, di tanah den tu yo, Mak. Eh, tatanduang salah tu ruponyo. Balapoh dado ang didongkak kudo. Oh, untuang ndak dipabolanyo ang tangah lapang. Alah, alah. Ai, kalau takuik di kudo, a ka ma kito pai, Mak? A ka muko manggigik, a ka balakang manyipak. Kudo, Mak. Ka muko manggigik, ka balakang manyipak, racak kudo tu. Ni racak yo, Mak. Eh, karapai. Sungguah pun waang lah sansaro, ya. Tapi mamak bangga jo diri. Jadi, tanang ati mamak wak den baitu, yo. Dangalah dulu kecek mamak. Jadi, nan mamak banggakan, waang sabagai laki-laki, ha? Iyo, Mak. Sabagai suami, sabagai calon ayah, lai batangguang jawab. Iyo, hebat. Nah, iyo itu. Iyo, Mak. Kito musti barani bakorban demi anak bini. Iyo, Mak. Ndak bukik nan tinggi, ndak lurah nan dalam, ndak padang nan laweh, pendeknyo dalam kaadaan macam mano pun suliknyo, kawajiban sabagai kapalo rumah tanggo tatap dijalankan. Rancak. Iyo itu. Hebat tu, iyo, Mak. Hebat. Tingganyo lai, Pai. Alun cukuik jo kabaranian sajo doh. Nah, di sampiang tanago jo kamauan, ai ko ah, utak, utak ko paralu ko. Utak, yo, utak, yo. Apo sajo ka dikakok, jo ilimu, jo caro, jo pangatahuan. Nah, lai yang simak kecek tu, yang inyo ka inyo sajo. Yo, lai, Mak, lai. Sabananyo lah, kajadian kapatang tu gadang bana kimahnyo tu ang. Iyo, Mak. Kan lah nampak contohnyo tu, ah. Iyo lai, Mak. Sadangkan binatang nan tak baraka lai tahu jo kawajiban malindungi anak. Heeh, Mak. Kalau katurunannyo ka digaduah, kalau makanan anaknyo ka diambiak, iyo, nyo musti barontak. Indak peduli sia lawan. Ha? Mati se namuah itu. Mati namuah, iyo. Iyo. Contoh lain, ha? Caliak ayam. Oh, ayam, Mak. Ha, apabilo sadang baranak ketek, induak ayam tu paliang bagak. Jo hanjiang-hanjiang dilalahnyo. Iyo, iyo. Nah, mako, kalau ado urang nan lamak-lamak sajo maninggakan tangguang jawab, iyo, ha? Cah suruik, cah kawin, anak bakato anak, ndak diagiah balanjo, ndak diagiah napakah, nah, iyo, maratabat urang tu kurang dari kudo. Oh. Nah, kurang dari ayam lah, jaleh. Iyo, Mak. Nah, jadi awak iduik ko musti baguru. Baguru dari pangalaman, baguru dari alam. Mak guru dari kudo yo, Mak? Dari apo sajo. Nah. Oh, alam takambang jadi guru yo, Mak. Batua lah, santiang kamanakan Mamak. Iyo lah, cadiak lagi ni yo, Mak. Nah, lah cadiak, lah cadiak, hebat. Nah, sudah, sudah, lalok lai, makan dulu. Iyo, jadi, Mak. Dek! Dek! Sampai! Ah, sia tu? Ambo, si Upiak. Oh, kau, Piak. Ah, naiak, naiaklah, naiaklah, naiaklah. Udah ka rapek lai di siko, Mak. Naiaklah dulu. Nah, duduaklah siko. Upiak nyo pai udah ka rapek, ma nyo, Mak? Inyo pai bauruik ka rumah anduang. Deh, udah kan sakik, deh. Jo sia nyo pai, Mak? Nyo surang, ndak baa bana lai. Alah lah barang so cegak. Iyo bana ndak ado urang di rumah ko, Mak? Iyo bana, Piak. Mamak baduto, mungkin nyo lalok di balakang. Astagfirullah. Upiak ndak picayo lai jo Mamak, yo? Iko nan ka sanang di ati Mak Marah tu. Lah 3 hari udah ndak pulang. Mangapo nyo Mak Marah? Mak Marah berang-berang karano susu kudo ndak tabao. Tabalu dapek, udah ndak buliah dinyo pulang tu. Padahal udah sakik. Iyo, ndak baa doh. Beko Mamak tolong mancarikan. Deh. Baa dek lamo bana nyo pai, Mak. Bialah Upiak turuik sajo, eh. Kok jatuah bagai agaknyo di jalan ko. Ndak paralu doh tu, tunggu sajo siko. Beko dari rumah anduang, kami samo-samo se pulang. Ndak usah, nanti basalisiah jalan, sabanta lai tibonyo tu. Nah, baa keadaan kau badan ko, Piak? Lai siek-siek sajo? Lai, Mak. Tapi, mato Upiak ndak namuah salalu doh. Takana jo udah taruih. Udah kau tu ndak paralu dipikiakan bana doh. Ha? Inyo kan lai jo Mamak siko. Alah baulang bapareso ka bidan? Alun doh. Eh, baa tu alun? Ndak bapitih? Kato Mak Marah, ndak paralu doh ka bidan. Jadi, kalau baranak beko jo sia? Jo anduang sajo. Ondeh, jo anduang rancak lah ka bidan. Kato Mak Marah, ongkos ka rumah sakik maha. Alah. Apo lai beko batuka-tuka paja di rumah sakik. Maha kan ndak inyo nan ka mambayia doh. Alah. Tapi, kabanyo anak urang ado kan nan tungka jo anak Cino tu, Mak? Ndak sabagai juo doh tu. Di ma pulo ka batuka? Alah. Nyo kan bagiah banomor tangan nu tu. Ha? Lah diingek lah urang-urang tu. Macam-macam tadi si Marah tu mah. Bapareso tu paralu, Piak. Mano tahu beko kandungan kau ndak siaik, atau kurang darah, kurang vitamin, macam-macam tu beko. Nah, takuiknyo kau sansaro malahiakan, ha? Sadangkan iko baranak partamo, kan kacau kasadonyo beko tu. Tapi, Upiak ndak barani doh malangga kato Mak Marah. Beko ditampangnyo Upiak beko. Alah, alah, ah, susah. Kanduangan kau lah baransua tuo, Piak. Lai tadanga tu. Kau musti banyak bagarak, yo. Banyak bagarak, tapi usah karajo nan barek bana. Ha, lai tadanga tu nasihat Mamak. Iyo, jadi, Mak. Nah, rajin-rajin makan bubua kacang padi, talua satangah matang, pendeknyo makanan-makanan nan bavitamin lah. Nah, supayo badan kau jo anak di dalam tu siaik. Nah, amakan tu, dih. Tapi, Mak Marah manyuruah banyak-banyak makan rabuang jo paku. Rabuang jo paku? Iyo, supayo anak Piak putiah, rambuiknyo labek. Oi, poroh. Huh, ka indak-indak se karajo tu mah. Ajaran buruak si Marah tu. Kalau makan rabuang, alamaik ka dikada anak ko isuak, Piak. Rabuang tu kan bamiang tu lai jaleh gata. Dikada, Mak? Makanan nan biaso-biaso sajolah, ha? Kok taragak jo rabuang buliah. Nan paralu ado tambahan vitamin, Soal itu dek bidan nan jaleh, dotor nan paham. Mamak kau tu tahu apo urusan manganduang lah, si Marah. Kalau ndak buliah pancacek, ndak buliah duduak di janjang, baa tu, Mak? Itu batua tu. Karajo buruak memang balarang, tapi indak wakatu hamil sajo doh, salamonyo, ha? Bia padusi, bia laki-laki, nan tuo, nan mudo, indak buliah. Kalau panduduak di janjang? Samo sajo jo nan tadi tu. Nah lagi manga pulo ka duduak di janjang? Janjang kan tampek palaluan urang, tajatuah beko takirai sagalo macam. Hah? Itu hanyo kaandai-andai urang tuo sajo, rancak, tapi ndak ado hubungan jo kanduangan doh tu. Ah, itu ah, itu sagara pai pulang piak. Iyo, Piak. Uda. Oh. Manga Uda ndak pulang-pulang? Iyo, Piak. Piak taragak sangaik. Uda ndak sayang lai doh yo ka awak. Sayang, sia mangatokan ndak sayang, Piak. Uda tatap I love you, kato Piak. Sudahlah, sudah, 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 baduduak lai. Mak lah, alah. Ma nyo nan disipakkan tu doh tu, Da? Aduh, aduh, Uda di awai, sakik, Piak. Pindahkanlah sakiknyo ka Upiak, Da. Bialah Upiak nan manangguang, asal jan Uda nan dicinto. Salamo nangko, iyo sakik, Piak. Kini baa? Iyo, tajak basuo jo adiak sayang, alah cegak surang sen, Piak. Salamo Uda ndak di rumah, aia diminum raso aspal, nasi disuok raso karekel. Iyo. Tapi, sasudah kito batamu, lakek baaspal jo karekel. Ndak talok dek oto mamisahkan doh, Da. Oh, Piak, nak duo padu tairiang yo, Piak. Layang-layang tabang manukiak, inggok di rantiang nak bataan yo, Piak. Kasiah sayang ka tiok Piak, sabanyak karambia di Piaman. Sabanyak karambia di Piaman, Da? Iyo, samo. Ih, Uda, mantiak bana. Eh, aduh, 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 sakik, Piak, aduh, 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 manga kopi, Piak, datang sakik. Sakik bana, Da? Alah, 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 oi, alah, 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 pulo tu dulu. Alah, ka labiah lapeh taragak tu yo, ha? Anu leh, Mak, anu lapeh bana leh, Mak. Hush, duduak ang. Pai. Duduak siko. Kau Upiak duduak kamari. Ah, kini baitu. Lah, danga kecek Mamak. Kadatangan si Upiak kini pai manjapuik si Karapai. Nah, baa tu diang pai? Baa pangana ang? Wak iyo lah nak ka pulang, Mak. Tapi Tapi baa, Da? Iyo, Uda takuik jo Mak Marah. Ndak baa doh. Upiak tangguang jawab ko. Iyo, katonyo tadi, kalau ndak tabao susu kudo, ndak buliah pulang, ceknyo. Ndak paralu susu kudo tu doh. Upiak ndak taragak lai doh. Ih, danga si jojok awaknyo. Iyo bana, Piak? Iyo bana, sumpah mati, Da. Iyo, batanyo lah ka mamak dulu. Baa tu, Mak? Eh, pabia se lah Uda pulang, Mak. Namuah gilo Upiak kalau lamo-lamo tapisah caro iko. Alah. Mak, maaf, Mak. Mak, maaf, Mak. Ah, kini baliak batanyo ka si Karapai. Alah taraso cegak bana panyakik ang? Ah, jawab nan batua ko, ah. Iyo, sabananyo alun, Mak. Katonyo tadi sajak basuo jo Upiak lah cegak. Wah, iyo, tapi mandanga namo Mak Marah, sakik lo baliak, Piak. Ah, macam iko lah. Cubo danga, Piak. Panyakik Uda ko alun samparono sihaik bana. Ha? Bauruik alun salasai, ka rumah sakik pun barulang juo. Mako dalam saminggu ko bialah si Karapai siko dulu. Eh, lamo bana, Mak. Eh, kalau lai baransua dalam 2-3 ari ko, nanti Mamak suruah pulang. Mak, bialah Upiak sajo mauruik Uda di rumah. Upiak ka mangawaninyo gai ka rumah sakik biko. Kok ndak mancari ubek Upiak beko, Mak. Ah, ndak mungkin, ndak mungkin sado tu. Deh, baa pulo ndak ka mungkin tu, ah. Upiak kan sadang bababan barek, bajalan sajo lah reoh, apo lai ka mauruik urang sakik pulo beko. Bisa, Mak. Payah tu, Piak, payah tu. Ah, kini rancak Upiak pulang sajo dulu, deh. Pulang dulu. Pulang, Piak. Uda pulang yo, Piak. Antah-antah pulang apo kecek ang ko, ah. Macam-macam se. Jadilah, Piak. Jadi ndak buliah Uda pulang, Mak? Bukan ndak buliah doh, tapi nanti kalau lah sihaik bana. Sudahlah. Oh, samo kopi, Piak. Pulang. Bakopi bana lah jo mamak awak tu. Oh, tunggu dulu, Piak, tunggu. Ndak, Piak ka pulang. Tangguang dek mamak doso mampacaran laki bini. Itulah, Mak, Mak. Malarang-larang juo urang ka pulang. Ini tu Piak lah mangapo? Baa kalau inyo bunuh diri beko, Mak? Ah, sudahlah, iko urusan mamak. Urang salah ni. Eh, Karapai, ha? Lah pandai bagai malawan ka mamak kini yo? Lah gadang, ah? Mayati, Mamak. Astagfirullah. Ah, iko bukan urusan susu kudo ko lai, Karapai. Bukan soal panyakik, bukan soal parubek, tapi masalah rago diri. Tahu ang? Rago diri apo? Ampun den, ampun den, rago diri apo kaconyo lah. Alah. Waang ko kan sumando urang, ha? Kini waang lah diusia mamak rumah ang, dipakirokkan si Marah lai jaleh diang. Tapi di sana baa, Mak? Diang tantu iyo ndak mambaa, karano muko ang tu muko tembok. Tapi iko ang sutara jo angek, mamak kanduang ang ko, ah, rago diri den tasingguang. Tasingguang jaleh diang. Sabalun si Marah tu bana manjapuik kamari, indak ka dilapeh. Itu kaputusan den, indak buliah diganggu gugat. Jaleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Ayah. Naiaklah, Yah. Ah, Rajo Angek lai di rumah? Indak, nyo pai ka putiak. Duduaklah, Yah. Baa kaadaan Sutan? Alah cegak? Bakao. Lai namuah mamakan yo? Kalau tarero ndak patah lo, Yah. Iko baa kok kambuak kaki Ayah? Alah, Sutan, kito sanasib nogo. Ha. Sutan disipakan kudo. Yo. Ayah disipakan si Upiak. Wah, ni disipakan si Upiak, iyo, Yah. Iyo, pulang dari siko kapatang, nyo mangamuak. Apo namonyo, Yah? Antahlah, antahlah. Cawan, pinggan dibantiangnyo. Inyo malawan ka, Yah? Caliaklah Sutan ko. Iko akibaiknyo. Takilik kaki. Ui, iya, iya. Takilik. Barangkali inyo berang, karano awak alun pulang yo, Yah. Dari tingko nyo lah maramo juo, Yah. Kini Ayah manjapuik. Pulanglah. Iyo. Wah, ni takuik inyo mak marah, Yah. Wah, ndak baa doh. Ayah batangguang jawab. Tapi wak ni diancamnyo tiap ari, Yah. Kini ndak baa doh. Oh, inyo bana lah manyuruah japuik. Sabananyo wak ni lai nak pulang. Kok ditangani mak marah, yo den tahan sajo. Tapi, ndak buliah dek Mak Rajo Angek, Yah. Dilarangnyo. Yo, sabalun Mak Marah panah manjapuik kamari, wak den ndak buliah babaliak. Ayah kan ka ganti Marah. Oh, ayah urang mano? Iko urusan mamak jo mamak. Jadi, kalau Marah manjapuik, bisa? Ayo, baitu bakato mamak ni. Kalau inyo ndak namuah? Urusan nanti pulo tu, Mak, Yah. Kalau baitu, Ayah pulang dulu, yo. Indak malati Mak Rajo Angek dulu, Yah. Parcuma sajo. Ayah pulanglah. Yo, yo. Ini talang kati upiak yo, Yah. Masuakkan keno. Wak den taragak, mano yo, Yah. Jadi, jadi, jadi. Rajo Angek! Rajo Angek lai di rumah tu! Sia pulo tu, ah. Lai, baa kaba? Wak den ka batandang. Naiaklah. Lai buliah. Naiaklah ka rumah. Ayo basuruah den datang kamari. Ndak. Eh, tapi iyo kecek Sidi, ha? Awak lah sabulan ndak basusuo jo Sidi tu doh. Apo? Ndak ado awak manyuruah doh. Urang sumando kacang miang mah. Alah dari karajonyo lah, awak. Tapi bialah. Laki si Upiak lai ado di rumah tu? Lai. Suruah nyo pulang. Kamanakan den lah manangguang dibueknyo. Lah sapakan ndak pulang-pulang. Naiaknyo. Marah datang kamari ko manga? Ha? Manyuruah pulang minantu atau manjapuik? Samo sajo itu. Ha, ndak namuah samo doh tu, jauah besonyo tu. Ako jauah ke jauah lai-lai. Kini den manyuruah pulang dulu. Manyuruah pulang? Yo. Ma palacuiknyo? Takuik baa ko? Kalau manyuruah pulang lai mambawa palacuik. Biasonyo nan dilacuik tu kudonyo tu nyo, Rajo Angek. Ayo, kamanakan ambo lah marah usia macam usia kudo. Oh, soal susu kudo tempo hari yo? Iyolah. Ah, itulah salasai tu, ndak paralu disabuik-sabuik lai. Indak namuah salasai baitu sajo doh, Marah. Ah, kalau ndak namuah salasai tu baa? Eh, tasarah, baa nan katuju. Rajo Angek. Ha. Lupo jo den. Lupo. Iko nan Marah gigiah, Rajo Angek. Gigiah dari ketek, gigiah juo sampai gaek. Ah, pantang ayah den tu mah, kalau nan dijapuik tu ndak tabao. Oh, kadatangan Marah kamari ko pai manjapuik kamanakan den, baitu? Pakak iyo, manjapuik, japuik tabao. Alun ka balapeh lai. Sia nan lapeh? Alah, alun ka balapeh lai. Limo kapeh a ko. Eh, limo kapeh pulo katonyo. Alun ka balapeh, alun ado rukun saraiknyo. Apolah guno rumpun sarai? Rukun saraiknyo alun ado. Apo saraiknyo? Dulu kamanakan ambo bajapuik jo siriah pinang. Ah, batua. Ah, kamudian Marah usia. Hah? Yo. Ah, kini kalau ka dijapuik baliak, japuik i jo siriah pinang macam dulu. Ah, ndak paralu tu doh. Ah, ndak paralu, antilah. Harago siriah tu indak sampai ka sasuku doh. Ah, kurang pulo harago Marah gigiah dari tu. Kurang sasen. Eh, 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 eh. Apo kecek Rajo Angek tu? Dah. Dapek. Ah, itu Supiak. Eh, eh, manga kau kamari, manga kau kamari, eh? Upek ka di siko. Mambaok buntalan sagalo macam. Pulang! Upek ka baranak siko. Eh, kau karengkang bana mah. Indak buliah. Pulang, den lampang kau beko, ah. Lampang lah, cubo lampang. Eh, lah malawan kau ka den mah kini, ha? Iyo nyo siko, Marah. Angku jan campua tangan pulo lai. Iko urusan mamak jo kamanakan, urusan dalam nagari, tau? Iko rumah ambo. Eh, Supiak kamanakan den. Di siko ambo nan kuaso, Marah. Ah, indak bisa. Itu undang-undang. Apo undang-undang? Sia sajo nan kalua masuak rumah ko, musti saizin tuan rumah. Ha. Ai ko ah, Rajo Angek tuan rumah. Ha. Supiak ndak ambo izinkan pulang. Ha. Nah, bia nyo siko di rumah mintuonyo. Awak den manyuruah pulang tu, Ndak izin, ndak izin di den. Ah, kareh awak kini ko. Ayo kareh, baa andaknyo. Uda Pai di ma, Mak? Ado di balakang. Pai lah tamui ka balakang lah. Da Pai. Da. Oh, Da Pai. Ondeh. Ruponyo yo bana bakalintin-pintin anak-anak ko mah yo. Baru tahu, Marah, ha? Eh, eh. Kalau baitu, ah, iyolah waden nan salah mah. Ah, Rajo Angek. Ah, bari maaf lah den tu ah. Kasian mancaliak anak-anak tu ah. Ah, bisa jadi panyakik jo rupo dinyo mah. Lieklah tu ah, bakalintin-pintin bana nampak dek den. Alah sadar. Ha? Alah sadar awak kini tu. Eh, pingsan den nampak dek Rajo kah? Makonyo, ai Marah. Ha. Lain kali tampi dulu kalau ka batanak, jan tamakan di atah urang beko. Oh, ka batanak lo baru. Ah, bialah den tunggu. Oh, itu dia. Awak ko lah gaek, Marah. Ha? Ha. Tunggu disabuik apo nan tapikia, tapi pikiakan apo nan ka disabuik. Ah, itu urang tuo. Alah, suruik awak salangkah dikatainyo juo padu. Ah, ka mamaafkan den indak ko? Ah, jadi malah, jadi ambo maafkan. Ah, jawek salam den nah. Ayo baitu. Ah, salam ko alah labiah dari siriah jo pinang mah. Ah, beko tolong suruah minantu den pulang deh. Iyo, beko ambo suruah. Cubo dari tadi baitu, kan salasai urusan kito tu, ah. Eh, Marah. Ha. Manga pulo Supiak dilarang bapareso ka bidan tu, ha? Itu salah, Marah. Lah, lah salah pulo den. Ah, baa ka indak pulo. Bia sajolah nak jo baranak jo bidan, manga pulo ka disato-satoi pulo. Ah, ndak bisa tu, Rajo. Bidan-bidan apo pulo ko, ah? Kalau jo bidan baa nyo? Rancak juo caro lamo. Caro kini ko lah indak bakatantuan lai doh, dak ado nan batua. Tabaliak pasangnyo tu. Ah, dah tabaliak. Bidan itu anak gadih, alun panah balaki lai. Adi ma pulo lai kabeh dinyo manyambuik paja. Ah, itu kan aka urang mancari pitih sajo tu. Inyo urang basikola tu, Marah. Ah, ambo dak picayo jo anak sikola lai. Alah. Eh, Rajo Angek. Dulu urang sikola desa sampai kelas 5 je. Yo. Alah pandai mambuek surek. Batua. Ah, cubo anak SMA kini. Karajonyo? Hei, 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 ndak apo-apo lah. Ketek-ketek dah tahu jo baun. Ha, di ma ka mangkuih? Ha. Usah disuaikan juo baju sampik kuno tu lai doh. Ayo kuno. Sabab nan moderen-moderen ko marusak. Lah banyak dotor mangko banyak panyakik. Tahu, Rajo Angek? Iyo, iyo. Ah, kini lah timbua lo sakik darah tinggi ke sagalo macam. Ah, dulu di ma lah ado tu? Dulu alah juo, tapi namo nan lain. Saisuak kan dak ado bagai korupsi doh, doh. Ah, korupsi tu dulu namonyo mancilok. Ah, kalau porkas nomor-nomor macam kini ko? Ah, bampok baso awak itu. Ah, taroklah itu. Kalah awak den. Ah, kini ayam bapupuak. Batua. Eh, badan yo gadang. Tapi dagiang gaca rasonyo, hamba. Hamba, yo. Ah, nan ma nan maha dek Rajo? Talua ayam ras, ajo talua ayam kampuang? Nan ma nan kancang dek marah, naiak bendi jo naiak sedan? Hei, oto sedan makan minyak. Kalau kudo makan rumpuik, baa? Nan ma nan murah jo? Nan ma? Ai, kocek lai. Lah. Di maso kini tali juak ndak laku lai. Kalau urang ka mangabek. Eh, waden bakabe-kabe tu pantang den tu mah. Katuju den tu doh. Parah lah bakabe pulo katonyo. Di den dak nyo, kambang andaknyo anak kamanakan ko. Biaso jo nak nyo baranak, bara takao nak cubo lai. Marah. Pamarentah maanjurkan baranak duo sajo. Ndak buliah banyak doh. Eh, kan ndak pamarentah nan ka magiah makannyo doh. Uruih sajolah nagara tu. Tapi urusan baranak, ha, jan satuih pulo lai. Kito ko rakyat. Rakyat tu nan ka diuruih pamarentah. Yo uruihlah, sia malarang? KB tu paraturan pamarentah, Marah. Kalau indak patuah, salah awak. Ah, bialah salah bagai. Eh, jadi Marah malawan pamarentah. Ayo, ha? Malawan pamarentah. Ayo. Tunggu, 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 tunggu. Kamu laporkan ka ateh. Tunggu dulu, Rajo Angek. Tunggu dulu. Jan bagageh amek. Di ma ko gageh? Ah, takana den, Bu. Ba-KB ko bapaso. Bapaso indak. Ah, tapi? Tapi kalau pamarentah maanjurkan kito malarang, itu namonyo malawan. Oh, oh. Antok se lah. Kok urang ka ba-KB, kok ka baranak sabaleh, manga pulo awak sato-sato. Ah, jadi salah ambo tu kalau malarang si Upiak ba-KB? Jaleh salah. Ah, sabananyo, ambo ko ndak ka malawan doh. Takuik. Tapi mausul. Nah, taruahlah mausul. Kan itu? Apo alasan awak manyuruah baranak banyak? Apo? Apo alasan awak manyuruah baranak banyak tu? Eh, kaserap. Alah. Kalau lai 10 anak, mati bana saparo, kan tingga juo limo. Dalam nan limo tu, ndak ka ado kaciaknyo nan ka jadi urang. Iyo, kalau jadi urang, kok jadi sarok sadonyo, bah. Ah, itu nasib. Eh, nasib tu awak mausahokan, Marah. Kalau takuik dilantak oto, usah malinteh jalan. Nah, itu namonyo usaho. Ha. Alah, makasih. Lieklah contoh. Napa contoh? Kalau nasib ka malang, Rajo, si Upiak tungga babeliang. Anak si Karapai indak badunsanak. Batua. Ampo kaduonyo, apo aka? Dek indak basikola kan? Nah, itu sabab mangko bodoh, itu sabab mangko ampo. Iyo, iyo, iyo. Alah, mangarati? Iyo, iyo, iyo. Iyo pulo tu, yo. Si Upiak memang iyo ndak tamaik sikola rakyat dulu doh. Apo lai nanti, Marah. Salamo ko kito iduik jo tanago. Ha? Iyo, iyo, batua. Ka sawah, ka parak, ka lauik. Iyo. Tapi makin lamo manusia makin kambang, tanah jo utan makin sampik. Kan iyo? Iyo. Ah, makonyo, di maso nan ka datang ko, urang ka iduik jo utak lai. Cadiak nan tapakai, Marah. Nah, nan cadiak tu jo sikola, basikola tu jo pitih, sadangkan pitih tu bana nan susah mancarinyo. Iyo, batua, susah kini, susah mancari pitih. Iyo. Nah, kalau alek rami, iyo, tantu idangan banyak, yo ndak? Batua. Nah, urusan banyak, biaya banyak, itu artinyo. Iyo. Nah, baranak banyak susah mambalo. Susah, yo? Susah. Mano minum makannyo, kain bajunyo, kasihatannyo, pandidikannyo, sagalo macam. Pendeknyo repot lah, susah, susah. Nah, tapi kalau dek wak den, aden yakin ko, Rajo Angek. Bak kato papatah urang tuo-tuo. Apa papatah? Ado angok, ado razaki. Alun tadanga urang nan mati indak makan dek den lai doh. Iduik ko bukan hanyo untuak makan doh lah. Itu binalu iduik tu ah. Tapi apo guno binalu? Manyampik, manyamak, manyeso ka batang limau. Yo ndak? Oh, jadi kalau itu mukasuik pamarentah itu maadokan KB, yo rancak rupo yo? Iyo rancak, rancak. Ha, kalau ndak rancak, masa ka disuruah urang? Alah, kalau lah baitu kecek Rajo Angek tu ah. Ah, tu lah agak mangarati den kini. Alah mangarati tu. Alah. Jadi, iyo lah bodoh lah rupo den salamo ko yo. Ruponyo ibaraik urang mananam cangkeh ko yo, Rajo. Nah, baa mananam cangkeh? Dijarang-jarangkan manugahnyo. Ah, supayo isuak buahnyo labek, kan hasilnyo gadang kan baitu ndak? Yo lah yo. Ha, batua. Iyo, iyo. Sabab kalau talampau rapek dari rumpun ka rumpun, iyo, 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 nanti angin tak dapek lalu. Iyo, batua, batua, batua. Akibaiknyo batangnyo kuruih, daunnyo kucuik, buahnyo jarang. Iyo, iyo. Sia nan rugi. Ai, ai, antah. Hah? Tapi nan jaleh dek waden kan den ndak sato rugi doh. Eh, sabab ndak baparakan tu yo ndak sato. Parak lai, Rajo. Tapi tanahnyo tanah napa. Ndak namuah ditugah lai. Suku, suku. Rajo. Tapi nan den sabuik tadi tu ah, urusan-urusan ka pamarentah tadi tu ah, jan disabuik-sabuik lah ka urang lain nak, Rajo. Mambana den, Rajo, mambana den. Takuik. Eh, jan disabuik je, jan kecek. Jan disabuik tu. Takuik marah. Tobat den, tobat den. Kalau ka maidok takah bagolak saisuaknyo, Rajo, ah, iko indak talok den. Iko talingo den ko sampai ka dituriak lai tau, Rajo, ko. Iko udah dilaga di ABRI ko, jo pangka badi, pacah gandang-gandangnyo. Sampai kini tu mah pakak juo. Tu anak bakapeh juang yo. Eh, baa ka mambaleh, tangan dikabek. Rasailah. Iyo, iyo, marasai wak nyo. Ndak. Patuah anduang mungkin ndak lamo lai ka malahiakan. Mungkin dalam bulan ko juo. Upiah cameh nyo. Kadang-kadang, iyo cameh Upiah, ya. Udah wak kato ka basunaik dulu, taruih tu pulo, Piah. Eh, basunaik tu enteng nyo tu. Iyo, tapi mancaliak pisau bakilek-kilek, abah tampun-tampun ati udah ko. Dah. Apo, Piah? Kalau Piah mati baranak, tantu udah je kawin gadih udah, yo. Eh, nak tapi gadih, jando bagai nambah baan. Oh, baitu nyo tu sayang urang laki-laki, yo. Alun kariang tanah kuburan lai, nyo mancari bini. Iyo itu, kalau dituruik mamak kawin, iyo kawin. Awas, awas kalau udah barapulai sakali lai. Hah, maaf lo. Upiah jadi hantu. Ui. Upiah galitik udah sadang basandiang. Uni, uni, uni. Iyo, kalau adiak jadi hantu, aku jadi setan. Asalkan bisa hidup bersama denganmu, sayang. Iyo bana ko? Hah? Hah? Oi, oi, oi. Mangangok, Piah. Udah karamat. Oi, oi, mangangok, oi. Iko arwah Upi. Usah jadi hantu lai, Piah. Ih, kalau ndak jadi hantu, jadi apo tu? Jadi ayam. Hah? Jadi ayam? Lah. Ah, kalau Upiah jadi ayam, udah jadi apo? Jadi musang. Jadi musang. Itu nan ka lamak di awak sajo tu namonyo. Eh, indak, indak. Indak itu doh. Upiah ndak buliah mati, udah pun indak mati-mati. Itu iduik sampai kiamaik, iyo. Janji yo dah? Janji. Sampai lasuang baurek tungkang, sampai alu badahan rampak. Yo, yo. Awas, sia nan mukia, dicotok murai injak matonyo. Napai? Apo? Dek Upiah andaknyo anak kito ko padusi. Iyo, iten anaknyo laki-laki. Kalau padusi, lai basambuang katurunan. Kami ko ampia punah. Iyo, tapi tuo, Piah. Baa capek tuo? Capek babinatu, capek pulo bacucu. Kalau anak laki-laki, susah maruihnyo dah. Alah. Biasonyo anak laki-laki tu mada. Kalau kandaknyo ndak laki dibari, inyo marabo sarupo apaknyo. Eh, manyindia wo iyo. Manyindia indak, tapi manuduah. Ah, macam iko yo, Piah. Ciek laki-laki, ciek padusi. Cukup dua, laki-laki perempuan sama saja. Akur? Akur. Kok laki-laki, apo namonyo nan katuju dek Uda dah? Mahmud. Apo? Marmut? Mahmud. Anu, Mahmud. Oh, Mahmud. Bukan, tapi Mahmud. Namo angku guru mangaji tu. Oh, lah tahu Piah tu. Makmur. Ah, inyo itu Piah kok, mah. Indak tu. Agak rancak tu, Piah. Itu namo lamo tu. Mancari namo tu, namo moderen lah saketek. Nan canggih. Jadi, iyo nan canggih ni kau. Tasarah. Ah, kok iko tak tahu, bah, anu, Piah. Sia. Maradona, bah, anu. Maradona. Ah, Maradona. Ni bunyi namo urang padusi tadanganyo. Bukan, Maradona tu pamain bola. Maka urang tu nan jadi tu. Ni, Maradona. Jadi, jadi. Sasuai apo tu? Sasuai, cocok. Ah, iyo. Tapi, kalau padusi, namonyo Madonna deh. Namo sia pulo tu? Itu namo panyanyi di TV tu, ha. Di urangnyo rancak, kamek. Oh, anti, kamek, iyo, ih, Madonna. Iya, manga ko ni. Madonna, iyo. Pulo udah cubiak Upi ko ni, pari Upiak pulo. Sakik sudah. Udah manyupiak pipi si Madonna. Eh, mamicak pipi si Madonna, mangapa pari Upiak nan dipicak? Usai upakan naik ko, ah. Ni, papaknyo ganeh ko mah. Arapai. Apo, Mak? Kalau salamo nangko waang baru jadi suami urang, mako, insya Allah, sabanta lai waang ka jadi ayah pulo. Iyo. Batambah pangkek ciek. Iyo. Batambah pangkek aratinyo batambah baban. Tarang tu? Iyo. Baban ko makin lamo makin barek, Pai. Iyo. Anak tu nak makan tu, nak babaju, nak basipatu. Nah, kok sakiknyo diubek-i. Baransua jo gadang beko lah patuik masuak sikolah. Ha? Iyo. Dari TK nak ka SD, dari SD ka SMP, SMA, sampai ka perguruan tinggi. Iyo. Kasadonyo itu biaya, pitih. Iyo, Mak. Jo padi mangko manjadi, jo ameh mangkonyo kameh, kecek urang. Iyo bana tu. Iyo, Mak. Lai tarang tu? Lai, lai, Mak. Jan mangamek-ngamek sajo jadi ayah urang ko. Lai, Mak. Iyo, iyo. Nah, dek sabab karano itu, palipek gandokan tanago dari nan sudah-sudah, ijan dibuang-buang wakatu. Baburu buliah, iyo, Mak? Baburu buliah. Karano salain olahraga, baburu tu mancari pargaulan. Tapi sasuaikanlah jo kaadaan awak. Iyo. Ha? Umpamonyo, ndak usah pai baburu ka nan jauah, karano itu makan ongkoih. Ima, ima, iyo, Mak. Dan ndak usah pulo maliro anjiang. Makannyo kalau diitong-itong bara tu, ya kan? Iyo. Aratinyo, masuak-i masarakaik, tapi ijan sato badunia. Iyo, Mak, iyo, Mak. Badidik anak elok-elok. Iyo. Dari ketek masuakan raso baugamo, sarahkan mangaji, suruah ka surau, bao sumbayang. Dibaok anak-anak, iyo, Mak? Ah, tantu iyo dibaok. Baa bana waang manyuruah anak sumbayang, kalau awak indak mangarajoan, kok kalun ka dituriknyo. Makonyo awak mamulai dulu. Waang lai sumbayang? Lai, Mak. Tapi, tu, nan agak-agak acok-acok tingga di den tu, Mak. Acok tingga atau ndak paranah mangarajoan? Takuik bana ni, Mak, iyo. Oh, ikan tuik diang. Nah, sudah tu, Pai. Iyo, Mak. Aja anak mangana untuang. Jadi, Mak. Prihatin kato urang kini, eh? Iyo. Sainggo isuak inyo indak cangguang kok bansaik dan indak ongeh kok kayo. Oh, iyo, Mak. Kok dapek andaknyo usah macam kalian ko pulo iduiknyo nanti. Iyo, anaknyo kok laki-laki macam Maradona yo, Mak. Panusi macam Madonna yo, Mak. Maradona, Madonna apo keceknyo lah? Alah, indak masuak palajaran den nampaknyo ko doh. Iko lah buruaknyo pangaruah TV. Maaf lah, Mak. Eh, madok ka Mak. Ini, Mak. Iyo, Mak. Cito-citokanlah anak awak tu manjadi urang baiak, urang saleh nan mambaleh guno, satidak-tidaknyo usah manjadi baban urang lain. Iyo. Ah, itu nan paralu. Maradona tu kan mambaleh guno tu, Mak. Batua, tapi tau ang, Maradona jo si Madonna tu urang kapia tu, Karapai. Oh, masuak narako yo, Mak? Alah. Cubo simak kecek Mamak. Jadi, jadi, Mak. Tiok-tiok sasudah sumbayang, iyo, doakan anak awak tu manjadi urang. Manjadi urang, Mak? Iyo, manjadi urang. Kalau anak awak baduo, manjadi urang-urang yo, Mak? Ui, mandanga se lah dulu, beko lah batanyo. Jadi, Mak. Jadi, Mak, maaf lah dulu yo, Mak. Doakan anak awak tu supayo ruponyo sarancak Nabi Yusuf. Iyo, nah, itu andaknyo. Iyo, jadi, Mak. Aratonyo sakayo Nabi Sulaiman, tanagonyo sakuaik Nabi Daud, iyo, ibadahnyo sataat Nabi Ibrahim, dan akhlaknyo samulia Nabi Muhammad. Jadi, umuanyo sapanjang Nabi Adam yo, Mak? Umua sapanjang Nabi Adam, itu ndak paralu doh tu. Jangankan ka baribu tahun, umua 80 sajo urang lah didik. Iyo. Ha? Ndak paguno lai kalau lah didik tu. Dunia ko ndak paralu lamo-lamo bana ditunggu doh, Pai. Nan paralu iduik barkah diridoi Tuhan. Ha? Iyo, Mak. Dan kok mati isuak ado maninggakan jaso nan ka dipakai urang. Iyo. Lah jaleh tu, ah? Lah, iyo, Mak. Ah, sudah tu, iko nan paralu bana diamalkan, Pai. Iyo. Kalau laki-laki anak ang beko abangkan. Ah, kalau padusi baa, Mak? Kalau padusi kamaikkan sajo. Abang lai pandai? Oh, pandai, Mak. Tapi, iyo, anu, anak bakaok kan, Mak? Ah, nanti kaokan. Ah, kamudian, sudaronyo musti waang nan mangubuakan. Ah, itu kawajiban suami, indak buliah urang lain tu, ha. Oh, sudaro sia, Mak? Sudaro anak ang. Jadi anak ni ngaba yo, Mak? Bukan, bukan sudaro itu. Alah. Sudaro nama ko, Mak? Nanti se lah tu. Nanti se beko di tahu bidannyo tu. Lah. Iyo, iyo, Mak. Iyo. Lalu, Aleh, Mak. Apo lai tu lah, lupo lo tu. Ayo. Manyasah kain-kainnyo musti waang yo. Ini, Mak. Ha? Kain-kain jolong tu, ah. Baitu pun batanak jo manggulai, manunggu supiak alun kuaik musti waang pulo. Oh, iyo, baduo jo ayah tu no, Mak. Tasarah lah kok ka baduo. Tapi kainnyo tu, ha, waang sandiri manyasah. Nah, ingek tu, ha. Bodoh awak kalau manyuruah mintuo pulo manggiloi. Lai tarang, ah? Lai, Mak. Ah, sudah tu, nanti sasudah anak umua 7 hari, kekahkan. Oh, kekah tu apo pulo tu, Mak? Mandoa salamaik mamotong kambiang. Kalau laki-laki duo ikua, kalau padusi sikua sajo. Oneh, oneh. Harago kambiang 70 ribu saikua, Mak. Ah, kalau lah duo ikua beko, wai, indak ado pitih sabanyak tu di den tu, Mak. Ah, sakironyo memang ndak mampu, agamo ndak mawajibkan doh. Oh, iyo. Itu nanti salah tu dipikian tu. Iko nan sangaik paralu bana pai. Apo tu, Mak? Tapi agak rasio saketek ko, ah. Iyo, manangih tu, Mak. Ah, marilah mandakek, nak mawak bisian. Ini, Mak. Lah. Iko ndak buliah. Lai tadanga tu. Oi, 40 ari. Oi, iyo, 40 ari. Indak kanok ni den tu, Mak. Kalau dilangga badoso gadang, pai, jan macam-macam, Mang. Nah, awas ang kalau mambuek malu mamak beko, den tampar pangok. Indak bisa 15 ari, Bang. Eh, tu, Mak. Ari ndak buliah diago tu. Mamakiak bumi dipijakan, jan main-main wang, pai. Ha. Iyo, kalau baitu cubo-cubo se malam. Ha. Indak cubo-cubo doh, musti patuah. Ha, ndak ado indaknyo tu. Tadanga? Apo tando urang baitu juo tu? Iyo, iyo, itu parentah agamo tu ndak buliah dilangga. Ha. Mamak dulu baitu juo, yo? Sudahlah, jan banyak tanyo jo, aman sajo. Ha. Kini ari lah patang, pulang lai. Oi, payah babini. Da, Da, Da Pai, Da. Jagolah, Da. Apo? Paruik Piak sakik. Apo? Paruik sakik? Sakik. Iyo, iduikkanlah lampu. Oh, iyo, iyo, iyo. La ilaha illallah. Kok ka baranak, iyo? Iyo, barangkali. Oh, tunggu, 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 tunggu. Api, api. Oh, iyo, iyo, iyo. Aduh. Di mana tu? Ya, tu. Sakik, Da. Iyo, iyo, iyo. Capeklah. Iyo, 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 ni. Tunggu, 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 ayo. Iyo. Kama Uda tu, ah? Ai, maambiak popok. Maambiak popok apo ko keceknyo, Neng? Untuak apo popok? Tapi lah ka baranak. Baliak sajo karajonyo ko. Iyo, jadi ka mangan, Den, iyo. Ayah, jagokan ayah, capek. Aduh, tolong. Iyo, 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 iyo. Ayah, oh ya. Bangunlah, Ayah. Yupi lah ka baranak ko, Ayah. Ah, tu, tu, tunggu dulu. Capek lah, Yah. Capek lah, si Upi, Yah. Baa, si Upi, Yah? Capek lah, capek lah, Yah. Capek kama? Lah ka baranak. Waden kama? Iyo, itu Ayah lah jago, Pi. Iyo, alah jaleh tu ka baranak. Aden ka aia dulu yo, Yah. Kama, Sutan? Ka aia, paruik den bapilin, Yah. Tahan dulu, tahan dulu. Pai katokan ka si Marah. Kini tu, Yah. Iyo, kini. Iyo, Ayah pai kama? Ambo ka rumah Rajo Angek. Capeklah. Eh, manga tagak juo di sinan? Iyo, iyo, tunggu yo, tunggu, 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 Mak. Tunggu kama? Samo awak, Yah. Manga mangko samo? Sutan ka ilia, ambo ka mudiak. Iyo, baiak surang-surang. Iyo, barangkeklah capek, barangkeklah capek. Jago, eh. Oh, Rajo Angek. Ah, sialan lu imbau malam-malam tu, eh. Yo, Jago Angek. Oh, Rajo Angek. Sia di lua? Bukalah pintu. Sidi. Ambo, iyo, ambo. Oh, Jago Angek. Apo, apo? Capeklah, capeklah. Capek kama, apo nan tajadi? Si Supiak. Oh, soal Supiak, baa Supiak? Cubo batanang dulu, salasaikan angok tu dulu, ah. Baa carito? Duduak lu. Si Upiak. Iyo, dari tadi si Upiak ka si Upiak juo, manga si Upiak lah ka malaiakan. Iyo, alah ampia. Eh, kalau soal itu manga ka cameh bana. Nah, duduak sabanta deh. Nah, ambo lakekan sarawa dulu. Ah, ndak usah basarawa. Eh, ndak ka basarawa, baa caronyo tu? Ah, macam itu sajolah. Alah, alah, Sidi. Jadilah. Ah, sia pai manjapuik bidan tadi tu? Alun bajapuik lai. Alun bajapuik? Iyo. Si Karapai ka ma? Pai mangatokan ka Mak Marah. Sia manunggu Supiak? Ah, surang sajo. Jadi, ya Allah, Tuhanku, tobat. Tuan-tuan pai kaduonyo batinggaan sapaja surang baitu. Iyo. Baa mangko sapat? Astagfirullah, iyolah ka bacaruik-caruik den. Nak mambunuah, ha? Kami ko ndak paralu lagi tahu capek doh. Bidan nan paralu, bidan. Pai, pai Sidi ka rumah bidan kini, capek. Manga kian? Japuik bidan, bao pulang, tengak. Oh, kini? Taun ka tibo. Iyo, kini. Oh, iyolah. Ah, jadi, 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 jadi. Kacau, kacau. Heh, bak mintuo, bak minantu, lantak lah. Iya. Iya. Sia tu? Iko mamak datang lah. Da Apak ka ma nyo? Eh, sabanta lai tibonyo tu. Ayah. Ayah Upiak manjapuik bidan. Nah, tananglah yo. Nah, nak mamak pasang starongkiang dulu deh. Nah, tanang sajolah. Aduh, paruik Upiak sakik, Mak. Piak, saba, Piak. Manga sarupo urang dak baiman tu? Ingek Tuhan, ingek Tuhan. Nah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Ah, yo, yo, macam itu mangucap. Tolong. Ka Tuhan minta tolong, tahan sakik lah. Nah, nak mamak jarangkan aia dulu. Nah. Beko, bagailah mangopi tu, Mak. Lah, bukan ka mangopi ko, tapi tu paralu di bidan beko tu, Piak. Ha. Mak, Mamak, aduh. Apo, Piak, apo? Apo? Ha, iko ko mamak tibo, ha. Ah, Piak ka kaia. Oh, ka kaia. Ha. Iyo, ka kaia. Ha, kaia, kaia, kaia ka dapua tu, yo. Ha, malam, malam, apa-apa. Ha, elok, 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 elok bajalan. Ha, bisa lambek salah. Ha, siko sajo, yo. Ha, di lubang lantai ko sajo lah, bah, doh. Ha, kaia siko deh. Mamak pai jauah-jauah. Iyo, iyo, mamak nanti di muko tu, ah. Lah. Aku lah salasai, imbau mamak beko, di. Di. Mamak! Oh, Mak! Yo, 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 tunggu, tunggu. Indak usah dibimbiang lai. Indak baa doh, beko jatuah, Piak. Indak. Hah? Takao nyo dek Upiak. Ah, jalanlah surang kalau takao. Ah, jan bakageh mano lai. Agak-agak. Ah, tu. Ah, tidua baliak, yo. Abah, batambah sakiknyo dah? Indak, indak taraso lai doh. Pinggang sakik? Pinggang indak, cuma latiah sajo. Pinggang ndak sakik, kini paruik lah cegak. Hah, mungkin ka baranak paja ko lagak. Ah, tidualah. Ah, luruih kaki, ucap dulu deh. Wah, alang sabana nyo paja ko. Hah? Heran. Cubo diliek dulu. Kalau inyo talalok, itu tandonyo alun ka malahian lai tu. Piak. Piak. Ayo, talalok. Ndak salah lai. Ai, ai, ai. Urang lah kalang kabuik dibueknyo. Ruponyo masuak angin paja ko. Patuiklah bunyi piluru kayaknyo. Iyolah. Iko namonyo kudo buto, kusia pun buto, urang manumpang sato buto. Kasudahnyo hondoh poroh masuak banda. Hei, nasib, nasib. Oi, ma cucu den? Apo urangnyo? Jan ribuik, jan ribuik. Alun barambuik, laki-laki atau padusi? Usah ribuik dulu. Piak, ma ko, Piak. Oh, Piak. Karapai, duduak ang. Iyo, Mak, kan banyak ni anak. Dulu, Mak. Anak apo kecek ang ko? Duduak kecek mamak. Iyo, sabana sajo lo, Mak. Beko, Supiak talok. Ah, itu tangihnyo tu. Tangih apo? Itu nan mancicik-cicik bunyi anak mancik tu. Cicik baa macam-macam siko. Eh, Rajo. Ah, cubolah paisok Rajo tu ciek lah. Iko rokok den tingga lah tadi di rumah. Nah, iko ha, santuang lah. Huh, iko iyo ko. Rokok cangkeh, hari dingin-dingin ko. Baa tu aniang tu, Mak? Itu yo aniang tu, manga lai. Ah, itu sini tibo. Ah, lah malang kito. Lah malang baa lagunyo ko sidi. Indak bisa doh. Ma bidan. Indak tabao. Jadi, indak bagina nyo. Baa tu caronyo tu? Iyo, Mak. Ndeh, baa nak elok ko, Mak. Duduak dulu, duduak dulu. Ah, cubo curitokan apo sababnyo bidan ndak tabao. Ah, bidan baranak. Bidan baranak. Oh, tadi pagi. Ah, biar nyo baranak dulu. Ah, baa mako galak pulo Rajo Angek ko, ah? Apo nan baranak tadi, Mak? Ah, cubo danga, ambo tarangkan lah. Iyo. Ah, itu si Piak lah jago. Upiak alun jadi baranak lai doh. Hah? Alun jadi baranak, Upiak? Tanang lah, lah. Cubo ambo curitoan lah. Alah. Sabananyo si Upiak alun ka malaian lai. Ah, tadi tu baa tu? Tadinyo digalang-galang masuak angin. Sasudah dibaonyo ka aia, sakik paruiknyo ilang, taruih talalok. Nah, iko contohnyo. Ah, ngarati tu? Lah takana dek Upiak, Mak. Ha. Tadi Upiak tabanyak makan rujak. Nah. Sajak itu sakik paruik se taruih mamilin-milin rasonyo. Nah, kan lah jaleh curitonyo tu, ah. Jaleh lah. Ah, baa tadi tu, baa tadi tu? Eh, katinggalan kureta. Si Upiak alun ka baranak lai, nyo buruak paruik, ulah den makan rujak. Oh, sakik paruik biaso tu mah. Iyo. Ah, itulah tabu subuah, ah. Ah, sambayang kito lai. Iyo, sambayang, sambayang. Alah cukuik alek-alek kaparluan paja, Piak? Alah, Mak. Popoknyo, gurito, kain pambaduang bagai? Lah langkok sadonyo. Sawak keteknyo lah? Alah. Cuma nan alun, buaian basi nan bakicuik-kicuik tu, ah. Ah, kalau buaian tu musti jo kasuanyo sakali, Piak. Itu nan alun, Mak. Pitih kami tingga 30 ribu lai nyo. Ah, ka panabuih dari rumah sakik bagai lah di sinan sadonyo tu. Ah, bialah. Kasua jo buaian tu mamak ambalian ko. Deh, mujua bana. Tampek duduak nan baroda tigo tu ge sakali yo, Mak. Nan bisa babunyi sarupo jam dindiang tu, ah. Ning nong, ning nong, ning nong. Iyo, iyo, nanti lah tu. Ah, di ma paja lah tau duduak ko. Boneka-bonekanyo? Ah, itu pamenan namonyo tu. Kalau anak kalian padusi beko, ah, dibalikan. Tanang se lah. Iko paragiah dari Mak Marah. Apo isinyo tu? Pinyambua? Kato Mak Marah, tangkapan lasik. Ndak ado bagai doh urang manjua di toko, Mak. Rancak tu, rancak. Ah, simpan elok-elok deh. Eh, ndak basimpan doh, Mak. Tapi babao ka ma pai. Ah, itu uda kau datang, ah. Lah lamo Mak naiak, Mak. Nah, lah salam be, ah. Nah, untuak apo mobil-mobilan ko? Hah? Oh, untuak parsiapan, Mak. Parsiapan apo? Oh, atau mamak tempo hari, lah diyokan otonyo. Ado mati di pasa 2.500, Mak. Bukanlah, bukan itu nan mamak mukasuik doh, Pai. Tapi oto pakaian. Iyo, nan lah bapakai ko, Mak. Bukan alah. Alah, pakaian anak ketek, oto namonyo. Oh. Sarupo jo gurito, tapi gurito talinyo banyak, kalau oto talinyo ampek. Yo. Duo di bawah, duo di ateh. Oh, salah tu yo, Mak. Pulangkan sajo baliak, Da. Minta pitih baliak. Ndak, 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 ndak. Ndak ka namuah ge urang pulangkan tu. Biasalah. Ah, beko paguno jo nyo tu. Hai, baa caronyo apak paja ko? Heh, batua juo yo, Da. Untuak pamenan si Maradona nanti, bum. Eh, untuak anak itu tu. Bum, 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 bum. Indak buliah, Mak. Indak buliah, Mak. Itu lah keputusan kami tu, Mak. Kalau laki-laki namonyo Maradona, kalau padusi Madonna. Ha, rancak kan, Mak? Ndak. Dak rancak bagai tu. Eh, cubo danga. Mambari namo anak tu musti jo namo nan baiak-baiak, nan ado aratinyo, ha? Kito urang Islam ko ndak buliah sumbarang namo sajo doh. Oh, kalau wak ni manga dianggi namo Karapai, Mak? Apo aratinyo tu, Mak? Karapai tu namo samo gadang, sabananyo namo kalian tu ka rancak-rancak. Iyo. Ah, macam ang umpamonyo. Iyo, ha? Mak. Namo ang Saifuddin. Oh, nah, Saifuddin. Bara rancak namo tu, ah. Iyo, iyo, Mak. Saif aratinyo padang, din aratinyo agamo, mukasuiknyo tantara Islam. Oi, bagak yo, Mak, yo. Ah, iyo bagak, tapi ndak bagak ka bini doh. Oh, iyo. Bagak mambela kabanaran. Ah, itu aratinyo tu. Kalau Upiak, baa, Mak? Ah, namo kau pun rancak. Nurhayati. Hah? Iyo. Nur aratinyo cahayo, hayat aratinyo iduik. Jadi Nurhayati aratinyo cahaya kahidupan. Yo, yo, kanapa yo, Mak? Gagah namo tu, ah. Iyo, iyo, Mak. Tarang yo, Mak. Iyo. Nah, andaknyo sasuai jo namo, iduik kau ko manjadi lampu bagi urang lain andaknyo. Iyo, iyo. Iyo, manjadi lampu, manjadi cahayo bagi kaluarga, manjadi cahayo bagi famili, bagi masarakaik. Lai, lai. Heeh. Kalau baitu, Mamak tadi bagi namo yo ni, Mak. Nah, sabananyo mamak lah punyo calon namo ko untuak anak kalian sabananyo. Sia, Mak? Eh, kalau satuju kah? Nah, kalau laki-laki namonyo Ansar. Apo pulo aratinyo tu, Mak? Ansar tu bahaso Arab tu, ah. Yo. Aratinyo panolong, pambela. Yo. Mudah-mudahan inyo tu nanti bisa mambela iduik kalian, mambangkikkan batang tarandam. Sasuai, Mak. Tapi kalau padusi, Upiak bagian namo deh. Nah, buliah. Apo namonyo? Cubo, anu katuju. Epa, Epawati. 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 Yo. Apo ado Epa rancak Siti Hawa bana. Eh, ndak ado tu, Mak. Namo lamo tu. Aratinyo samo sajo, Piak. Epa tu aratinyo Hawa, tapi Epa bahaso Yahudi, Hawa bahaso Arab. Ah, nan ma nan katuju? Namo kapia atau namo Silam? Kalau baitu, Hasnah sajo lah, Mak. Ah, rancak. Apo aratinyo tu, Mak? Aratinyo rancak. Arati Hasnah tu bahaso awaknyo apo? Iyo, rancak. Iyo, rancak-rancak juo kecek. Eh, indak mangarati kalian ko, ah. Iyo, apo? Hasnah tu bahaso Arab, dalam bahaso awak aratinyo rancak. Oh. Elok, baiak, bagus, indah, santiang, ha? Terpuji, apo lai? Ah, itu aratinyo tu, nan Hasnah tu. Iyo, iyo. Iyo, iyo dah. Arati tu? Itu sajo lah yo dah, yo. Jadi tu, Piak, rancak tu, Piak. Nah, kalian kini ka lain. Tagilo-gilo bana jo namo urang baraik tu. Nah, padohal namo awak juo, tapi balain mambaconyo. Nah, cubo liek. David, nah, artinyo Daud tu. Oh, Daud, yo. Daud. Nah, Yohanes samo jo Yunus. Nah, Abraham tu Ibrahim, Salomon, Sulaiman. Yo. Kan itu tu, ah. Moses, Mak. Moses, Musa. Iyo. Sophia jadi Sapiah, Yosep jadi Yusuf. Kan namo awak sadonyo tu, ah. Iyo. Ah, tapi dek dari baraik, tadanga mandanga di TV, lah batiru. Ha? Mandanga Maradona lah rancak pulo, iko si Piak Madonna pulo nan katuju. Oi, dunia. Karam kalian. Iyo, iyo, Mak. Iyo, iyo dah. Da. Da. Oh, Da. Apo? Da. Apo? Kamarilah sabanta. Oi, naiaklah dulu. Eh, kau lah tak mancik awak ikan baru, ah. Capeklah, Uda. Apo, apo, apo? Apo kapo jo katonyo. Iyo, si Kuriak ka batalua, ah. Si Kuriak ka batalua nan paralu dek Uda. Upiak ka baranak baa ko, ah. Iyo, Mak. Oh, Mak. Apo? Ka manga tadi kau diimbau? Upiak sakik paruik. Hah? Alamak, ka rujak pulo, iyo. Indak, Upiak ndak makan rujak tu. Ah, kalau indak, manga sakik paruik juo. Mungkin Upiak ka malahiakan. Masuk angin tu, oh, tu apiton. Bukan masuk angin, kecek urang. Pinggang bagai raso ka putuih. Nan ma iyo, sakik pinggang tu sakik paruik. Deh, pinggang nan taraso bana dah. Oke lah, oke lah. Marilah den uruik ka kau, ah. Iko bukan makanan uruik dah, karapai. Bidan japuik, capek japuik bidan, ah. Eh, iyo. Oh, kato ka bodoh patah dek ko iyo. Anak itu lataknyo di paruik, bukan di pinggang. Oh, ya, kok, Mak. Eh, Mak, dah, bala urang ko, Mak. Bidan, bidan, bidan. Ah, lagi bari. Tengok tu, ayah dulu, jadi. Jadi, jadi. Ayah! Oh, ayah! Nyupiak kami paruik, ayah! Makanan supade. Iyo, katonyo ka baratak, yo. Ah, itu angin macam tempo hari no tu, indak baa no tu. Ah, kan inyo, yo. Ndak picayo jo kini den tu, ah. Iyo, pian ndak picayo jo kini den. Ah, ayah pai dulu, yo. Kama, yo. Ah, ayah ka manabang pisang di rusuak rumah. Dah, udah. Iyo, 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 tunggu, apo, iyo. Bidan, bidan, dapua bidan. Alah, paring angok, mah. Manuuik lah, kecek. Buliah lah, uik. Panggia ayah tu, ah. Iko ayah apo pulo, Uti? Ayah, ayah, panggia. Mak, aku patah kau, eh. Ayah panggia, suruah pulang. Tak kanciang kau, iya. Eh, tak kanciang kau. Aduh, ya. Iyo, ayah diparak. Iyolah, jadi, jadi, jadi. Oh, ya. Ayah, pulang dulu, Ayah. Iko tu tibo ti Uti aku, ah. Baik, batalua lah iyo, batalua lah iyo, sayang. Ka manga ambo diimbau? Itu ya, yang ni katu si Upiak ya. Ba, si Upiak. Basah, basah. Basah. Banyak aia di bawah tu ya. Ah, kalau itu ka baranak tu. Apo kecek ayah? Ka baranak? Ah, bidan, capek imbau. Jadi, ini, nyapuik bidan, ayah tu, anu. Usah bidan, usah bidan. Baik nak ya? Ah, tu jauah tu. Ah, anduang sajolah. Anduang? Anduang ya? Iyo, capek lah saketek. Ya, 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 nah, anduang, anduang, jadi, jadi. Nah, itu bau. Ah, alai tabao. Eh, di mano paja tu kini tu, Sidi? Eh? Oh, di dalam. Ari tadi masuak. Di biliak ujuang tu, yo, Nuang. Ah, tolong yo doa ko, yo, Sidi. Ah, mudah-mudahan sulamaik ko, ah. Ayo, badoa kito, Sutan. Iyo, ayo, Mak, weh, mano? Ah, ayah ka pai. Ayah pai kama? Ka rumah Tuan Marah. Oh, iyo, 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 jadi. Badoa taruih, yo. Oh, jan lupo, yo, ya. Tinggai sakali mamak, eh. Oh, Rajo Angek. Iyo, tapi ayah usah lamo-lamo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kabatulan bana ko, ah. Rajo Angek. Di Upiak, Mak, di Upiak. Baa si Upiak? Di Upiak ka baranak ko, Mak. Oh, ka baranak, alun lahia lai doh. Alun. Ah. Oh, itu anu sadang di dalam tu kini, Mak. Ah, ambo pai dulu yo. Ah, ka ma Sidi tu? Ah, ka rumah Tuan Marah. Ah, pailah. Capek saketek deh. Di Upiak, Mak. Baa lo ka rancak tu, Mak. Eh, tanang sajolah. Insya Allah salamaik. Ah, eh, ka pai. Iyo, Mak. Manga mangko ndak bidan nan japuik, ha? Iko lah takaja lah, Mak. Takaja? Iyo. Tibo-tibo sajo tarasonyo baitu. Lah dicangko lai, Mak. Jadi, urang musti lengah sajo. Iyo, kecek tengok sakik paruik macam sahari juo. Oh, santai-santai se den, Mak. Santai-santai sajo lah. Iyo. Alah, karapai, karapai. Tapi, lah, lah, ndak baa tu. Pangalaman nan malah sakali ko. Alam takah manjadi guru yo, Mak. Yo, pai. Apo, Mak? Baa parasaan mananang kini? Iyo, arok-arok cameh tanggai den, Mak. Arok ka buliah anak, cameh ka induaknyo. Iyo batua? Iyo, Mak. Nah, ingek, pai. Sabanta lai waang ka jadi ayah, lah. Iyo, Mak, iyo. Aratinyo baban batambah barek. Iyo, Mak. Dek sabab itu, inggan iko naiak rajin-rajin bakarajo, pitih jan dibuang-buang. Jadi, Mak. Yo, salamo ko mak ndak pernah mambuang-buang pitih tu, Mak. Mamasang nomor tu manga namonyo tu? Itu kan usaho namonyo, Mak. Itu kan, lah, ndak usaho namonyo tu, tu. Apo, Mak? Ndak usaho tu. Iyo, kok kanai, baa pulo nyo, Mak? 6.000 jadi 60.000, bisa pambali kambiang eka. Kalau manang bisa mangekahkan anak, itu kasiang. Iyo, Mak. Kalau kalah? Nah, kalau kalah, yo kalah lah. Aratinyo, waang lah mambuang pitih 1.000. Nah, 1.000 tu waang lah dapek 2 liter bareh tu, pai lah iduik kalian sahari. Eh, tapi kan ndak kalah taruih tu, Mak. Dalam 100 kalimat matang, indak lo nan ka tapuak agak sakali. Ha. Awaknyo, Mak. 100 kali waang mamasang 1.000-1.000 lah bara pitihnyo? Yo, 100.000 itu, Mak. 100.000. Yo. Kalau kanai pasangan 1.000, dapek 60.000. Yo, Mak. Aratinyo masih rugi ang 40.000 lai. Nah, itu kali-kalinyo tu, ah. Oh, kalau 10 kali mamasang, kan malah mau 50.000, Mak. Kalau 1.000 kali ndak kanai-kanai, bah? Yo, kalau. Nah, kalau, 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 itu perhitungan urang bodoh tu. Oh, jadi watin ko bodoh yo, Mak? Ah, tanyo diri ang surang. Bodoh tu cadiak ang namo tu. Oh, jadi kalau. Kalau jo baru, kalau jo baru. Ha, kalau, kalau, kalau masuk narako. Iyo, iyo. Kalau, kalau. Ah, itu. Lah lahia. Eh, itu anak den yo, Mak. Iyo, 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 anak ang tu. Nah. Oh, antar, iko mama antar. Eh, pai, tunggu. Iyo, tunggu. Iyo, ni, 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 antar, antar. Beko, beko, alun buliah. Ha, alun buliah. Apo urangnyo, Nduang? Ayo, laki-laki kono, urang jangek. Laki-laki? Iyo. Lai cukuik? Lai tu nan nampak di den. Barakallah lana. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, eh. Pai, mak, manga nan bunyi angko? Hah? Iyo, tenang, Mak. Abang lah, alah, abang. Iyo, kato mamak tempo hari, kalau anak laki-laki diabangkan. Iyo, diabangkan, tapi ndak kuaik-kuaik doh. Ndak macam itu doh. Jadi, ndak buliah tarik-tarik yo, Mak. Bisiakan talingonyo. Ka talingo. Iyo. Jadi, jadi. Ah, beko, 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 tunggu barasiah dulu. Oh, tunggu barasiah dulu. Iyo, kalau dipanggia anduang, beko baru masuak ka dalam. Tanang-tanang se lah. Mamak ko nyinyi yo. Bukan nyinyi, apai, tapi caronyo memang baitu. Ha. Alah. Abang kan laku lai jadi. Nah, pai-pailah bisiakan ka talingo awak, suoknyo. Ka talingonyo, deh, kalau ka maabangkan. Ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, itu marah. Ah, lah, lah, iya. Apo urangnyo? Laki-laki. Hah? Laki-laki. Laki-laki. Ah, rancak tu. Ah, si Sutan ka ma nyo? Eh, itu maabangkan di dalam, ah, dalam kamar. Alah, oh, syukurlah. Ah, Jo Angek lah lamo. Ah, ambo dari tadi, leh. Hah? Apo lo karajo gaek ko manyambuah ko, ah? Ah, iko paralu disambuah. Tangka palasik. Ayo, taruih, taruih, kalau. Aduh, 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 kanai mato awak padiah. Ah, iyalah. Mato awak disambuah itu, oi. Eh, lai tahu Rajo Angek. Palasik paliang takuik jo pinang sinawa ko. Eh, jadi palasik di nampak marah. Ko ka dalam biliak paralu juo ko. Ah, ndak usah, ndak usah. Ah, nan basah. Ndak usah ka biliak tu dulu. Ndak usah, paja tu ndak usah. Ayo paralu, paja nan paralu bana. Wah, beko kanai mato cucu-cucu den. Anak tingga kah? Mirah, tangannyo mambuek tinju yo, Mak. Mambuek tinju, bagak yo? Iyo, Mak. Ah, supiak abanyo. Lai salamaik? Lai, Mak. Inyo talalok, Mak. Talalok? Astagfirullah. Ka baa paja ko, eh? Ah, cubo liek dulu. Piak. Piak. Supiak pansan tu sabanta, ndak baa anu tu doh. Eh. Supiak pansan. Piak, piak iko mamak. Pansan? Mak, adi, Mak. Tanang-tanang se lah, ndak baa doh. Eh, apo nan bondo poroh ko? Apo nan tajadi ko? Supiak ndak tahu jo awak. Supiak mati yo, Mak. Pansan? Inyo pansan saketek ndak baa doh. Biasonyo tu. Supiak pansan. Eh, ka sia, ka sia bapasan? Bukan bapasan, Uya. Si Supiak pansan. Oh, pansan. Ah, ndak baa tu doh, tasapo tu mah. Ah, cubo ambiak limo puruik. Ah, ambiak dasun tungga. Ah, ambiak medica tigo uleh, Rajo. Ambiak surang, eh. Iyo, iyo, tanang sajolah, tanang lah. Ambo pai maminjam moto Pak Desa sabanta lah. Nah, capek bereskan, yo. Nak dibawa ka rumah sakik. Anu tu, dasun tungga ni, mah. Ambiak dasun tungga di. Rumah sakik ni. Marica, marica. 50 ruik tu ambiak saketek. Ha, tolong lah, Tek Rajo. Eh, mandeh. Alhamdulillah. Basyukur kito pado Allah, si Upiak lai salamaik. Hah, nyampang kok talaik saketek lai, ya, antahlah apo ka tajadi. Mungkin laut bola. Nah, kalau den katokan tadi, tataguah se den. Ha. Untuang capek den tawai. Aku indak ado den tadi tu. Weh, yai, hilang si Upiak. Bukan, Marah, bukan tataguah doh. Kabubusan darah. Ba darah. Kabanyakan darah kalua. Lah syukur-syukur pulo golongan darahnyo lai samo jo ambo, sainggo indak payah-payah bana mancari awak doh. Awak tambah lo darahnyo tadi tu. Iyo, batambah. Bara lo bayia tu? Ah, darah o jo angek. Darah pingangek, ndak jaleh? Darah ambo nan baagiahan tadi tu. Diagiah urang? Iyo, diagiah urang, iyo. Ah, rancak lah tu. Kan ndak pakalua pitih wak lai bayia. Ah, itu mangko ambo katokan, Marah, labiah elok mintak tolong ka bidan. Ha? Ah, itu akibaiknyo ko, ah. Memang dukun-dukun baranak awak ko pandai, bisa dipicayo, apo lai inyo tu lah diagiah karusuih dek Departemen Kesehatan. Tapi alaiknyo ndak ado. Jadi, ndak ado alaik paragaik nan balakek ka talingo tu lai? Iyo, ndak ado itu, ah, macam tadi umpamonyo, ndak? Anduang tahu kalau si Upiak kahabisan darah. Yo, yo, yo. Ah, tapi jo a ka diawainyo. Yo. Ado bana darah pangganti ka diminumkan darah iduik tu? Ah, tantu ndak mungkin, yo ndak? Iyolah, iyolah. Ah, sabab mujua sapanjang ari, malang sakijok mato, kadang-kadang tibo sajo bahayo. Yo. Ah, katubanlah nan tak pacah, sudaronyo lah nan tak kalua, paja sonsang atau karekan pusek infeksi. Yo, yo. Pendeknyo, macam-macam se lah tu beko. Nah, di rumah sakik salasai sadonyo tu, ah. Tatapi kok kalau ka mati, mati juo. Oh, itu jaleh, Sidi, itu jaleh. Soal aja tu bukan urusan manusia doh tu. Eh, apo kecek Rajo sabanta ko? Ah, rancak juo jo bidan. Ayo, tapi kan maha. Ah, bialah maha. Untuak apo pitih dicari? Ah, bara lo tabayia rumah sakik tu? Nanti tahunyo di ma lah kalua ko. Ah, sampai lah 100 tu. Alun jaleh lai. Jadi baa lai kini? Nan nyato kito basyukur si Upiak lai salamaik. Ha. Andak namo syukur-syukur sajo doh, Rajo. Ha, jadi, kok indak itu, baa? Kito mandoa salamaik hari Jumaik bisuak ko. Dikekahkan sakali. Lai bapitih. Ah, di ambo kambiang sikua. He, kalau laki-laki duo ikua, Sidi, ndak sikua kambiang doh. Ah, di Rajo sikua. Kan kito baduo punyo cucu. Batigo, kito punyo. Apo? Batigo. Ah, betul, betul. Sato punyo cucu. Ah, ambo kan sato pulo punyo cucu. Ah, yo, sato lo marugi. Ah, dari ambo, bareh, jo 10. Ah, tu ah. Karambia jo kayu bagai? Ah, tangguangan ambo. Ha? Ah, lah tu. Ah, bara jo. Ah, lai malawan tu. Ai, malawan bana. Dari ambo kambiang sikua pitih 10.000. Ah, di den tambahnyo, ciek jimek untuak paja. Alah. Nasi baik tu jadi makan lah. Eh, ubek tangkapal nasi tu mah. Untuak langsung tu salahnyo, nak namo diam deh. Mamak kan banyak karajo. Dah. Dah. Tolong paja sabanta. Nasi tajarang ko, ah. Ambiak paja dulu. Yo, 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 yo. Jadi. Cup, cup. Mari yo, sayang. Oh, antan main jo bapak yo. Tak buliah manangih. Atau tengeh nanti, nanti anak masak yo. Dengan amat jadi dokter, yo, yo. Apo pulo nak laki? Oi, lah basah, tarawatin. Takkan yang baru menyo. Ni anak urang. Ketek baru lah kurang aja. Kajadi ti maling utang mak iyo. Urang tawa alun lantai dek mak iyo leh. Kini lah lakak panjang ulo. Caik mata nak. Eh, Da. Manga si Ansar manangih? Baa caro itu bana tangihnyo tu, baa? Anak nan maampek ni, kan, ini kan yang tawa ini. Jadi baberangi, Baja. Apo anak baberang ni, Kuno? Amak lamak sajo mamberangi anak urang. Anak den tu. Anak den, payah den tu malahiakannyo. Ah, den payah pulo apo? Wah, iko paruik ko nak buncik den manganduangnyo, ah. Salapan jainyo. Tahu dah nak. Bangun ni, Baja tu. Agak kaki umrah sakalian awak. Balikan, balikan, balikan. Nak, nah. Bawa kamari. Nak. Inak. Bawa kamari anak den, anak den tu, ha. Inak den. Eh, manga namonyo ko? Hah? Manga ko? Apo karajo kalian ko? Anak pe berang-berang inyo sih. Garang bana sarupo jo rutiang baranak sih. Alah. Iyo tu Karapai. Iyo mamberangi anak ang. Iyo, Mak. Manga pulo paja anyia sagadang tu ka rangah-rangah lo lah. Alah, bodoh bana paja ko. Iyo, karawat ni kan yang ino, Mak. Kan Upiak lah manyasanyo. Iyo, kan, Mak, den mamak inyo. Sudah, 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 sudah. Ampun den jo kalian ko, ha. Lah bi tuo bangkeh ko alun juo tarubah parangai buruak tu lai. Ha? Dari dulu bakatengkang taruih bak bunyi Cino karam mamakak. Ajai saketek kamanakan mamak tu. Ah, kau nan kurang aja tu. Sudah, sudah. Tarang ndak? Antok kau. Kini macam ko sajo. Tanggakan Karapai. Rasai den jo kalian ko mah. Kalau hanyo gara-gara paja ko kalian ribuik, bialah. Mamak masuakkan si Ansar ko ka patian Suak Muhammadiyah. Anaknyo sinan lah sampai gadang beko. Ndak usah kalian baranak lai. Usah, Mak. Usah diagiahkan anak Upiak ka urang. Ampun lai, Mak. Untuak ni ambiak si Ansar, Mak. Bah, iyo, ka bagiahkan. Ka baambiak paja. Indak, Mak. Nah, kalau indak namuah uruih anak ko elok-elok, ha? Usah bi bacakak juo, usah bi barangiak juo. Indak, Mak. Ka batangka-tangka juo nan ka tibo. Indak, Mak. Ka ganeh juo jo paja. Indak, Mak. Lai ka elok-elok sajo barumah tanggo. Indak, Mak. Apo kecek kalian indak? Iyo, iyo, Mak, iyo, Mak. Iyo. Iyo, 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 apo? Baelok-elok. Kito baelok-elok tak tu, yo, Piak. Iyo dah, kito baelok-elok sajo. Yo, bari maaf, Uda lah ni. Uda lah tolong, Piak. Upiak minta maaf pulo dah. Alah, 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 alah. Ha. Ah, cubo paratikan. Iyo, Mak. Maruak kamari. Ini, ini. Kadatangan mamak kamari ko untuak manjapuik kalian supayo mambawo paja ka posyandu. Mama, Mak. Ka posyandu. Posyandu tu apo pulo tu, Mak? Posyandu tu aratinyo pos pelayanan terpadu. Nah, di sinan PKK desa awak ko maadokan kagiatan, yaitu mambari panarangan umum tantang caro marawat anak nan batua. Iyo, Mak. Nah, ado pulo imunisasi, timbang bayi, pambagian makanan bagizi, dan macam-macam lah tu beko. Banyak dan lain. Bara mambayia, Mak? Ndak mambayia doh, perai. Ah, malah kini mamak antakan. Lah, lah, lah. Amak pai kie, Mak, yo. Ah, buliah, buliah kalau ka pai lah. Ayo, pai kito. Ah, kama kito kini ko? Ka posyandu. Begitulah tadi telah kami antarkan cerita komedi Minang berjudul Lego Pagai episode kedua. Semoga Anda puas dan bermanfaat untuk semua. Terhadap kekurangan-kekurangan kami, dengan ini pimpinan Balerong Group Jakarta memohon ribuan maaf dan terima kasih atas segala perhatiannya. Selamat berpisah untuk berjumpa kembali pada cerita yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.